Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal iman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatisy syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairi hatani fil jannah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah di bak malam nyang mulia nyoe telah memberikan nikmat rahmat karunia yang tak terhingga bagi geutanyoe banmandum nyang na disinoe, leubeh-leubeh geutanyoe nyang na dalam keumukiman Peudaya nyoe, wabil khusus mi dan ayah, para pemuda, para panitia, dan juga para intan berlian dan permata, yaitu anak yatim piatu, para fakir miskin yang telah diizinkan hadir oleh Allah dalam rumoh Allah Ta'ala yang sangat mulia nyoe. Semoga kedatangan geutanyoe disinoe akan membawai kepada nilai tambahan sebagai manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe, maka geutanyoe neuarahkan, neupeurintahkan oleh Allah untuk saling berlomba memperbanyak amal kebajikan sebagaimana yang tertera dalam Al-Quran. Allah Ta'ala neupeugah bak geutanyoe, "Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Tidak ada kematian dan kehidupan di saat berada dalam dunia. Pakon na udeb, pakon na maté, pakon na maté, pakon na udeb. Allah Ta'ala neujaweueb, udeb ngon maté adalah saboh keuteuntuan nyang neubri lé Allah Ta'ala keupada makhluk nyang na nyawa. Bagi geutanyoe ureuëng nyang beriman, Allah Ta'ala neupeuingat, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Seumoga gata nyang lôn bri keuseumpatan udeb tinggai dalam dunia, neupeugah lé Allah, gata terus berlomba untuk mencari amal kebaikan. Harapan, semoga lisan geutanyoe tawoe bak Allah adalah amal yang terbaik yang pernah geutanyoe lakukan watée geutanyoe tinggai dalam dunia. Semoga nyang geutanyoe peubuet malam nyoe, andai kata geutanyoe maté tawoe bak Allah, pajan meuninggai jeuet beurangkajan. Jeuet meuninggai malam nyoe, jeuet meuninggai teungoh beungoh, nyang ka teuntée makhluk nyang ka udeb, nyang neumeujanji lé Allah deungon makhluk, bukan ada kehidupan pada besok hari, tetapi yang Allah Taala janjikan, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Siapa yang telah mendapati kehidupan, maka di depanmu yang ada hanyalah kematian. Maka nyang ka na inoe dalam masjid, bék tuwoe taniet iktikaf. Keumampuan nyang neubri lé Allah Taala keu geutanyoe bak malam nyoe tapeurgunakan. Kalau seandainya tanyoe maté bak malam nyoe, semoga kegiatan geutanyoe nyoe menjadi amal terbaik yang pernah geutanyoe lakukan dalam dunia nyoe. Allah neupeurintahkan geutanyoe untuk saling mendahului dalam mencari kebaikan, tetapi tidak dengan menyakiti orang yang lain. Perlombaan Allah Taala peugah adalah sehat. Ureuëng kaya geupeurlomba sabe-sabe kaya, artinya kon meuleu-leu péng. Peue cit deungon péng nyang ka na nyan, deungon keukayaan nyang geutanyoe miliki, coba kamu pergunakan kekayaanmu untuk mendapati ridha Allah. Lé ureuëng kaya geupeurlomba sabe-sabe kaya. Lé ureuëng gasien geupeurlomba sabe-sabe gasien. Kiban cara perlombaan nyang na bak ureuëng gasien? Perkuatkan kesabaran, tameurayeuk-rayeuk saba watée Allah Taala bri cobaan. Lé ureuëng nyang além, igoe geupeurlomba sabe-sabe na iéleumé nyan, bukan saling menjatuhkan antara satu sama lain, tetapi pergunakan ilmu yang Allah Taala berikan kepadamu, kekayaan ilmu yang diberi oleh Allah. Maka jangan pernah mencari alasan untuk membagi ilmu setiap saat kepada orang yang membutuhkan. Tidak ada permainan yang diciptakan oleh Allah menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Artinya, tanyoe hana ilanya kok untuk leupah tanyoe ukeue, kon ilanya ureuëng laén. Beda dengan perlombaan yang dipeugét lé manusia dengan perlombaan yang dipeugét lé Allah. Meunyoe perlombaan yang dipeugét lé manusia, poh gob ngon meunang tanyoe. Ilanya gob, cot gatéh gob ngon leupah tanyoe ukeue. Meunyoe dalam aturan Allah, han jeuet lagée nyan. Karena setiap pergerakan yang geutanyoe lakukan akan ada nilai balasan di sisi Allah. Óh watée trok garis finish, watée ka trok bak ujong permainan, ka trok bak garis finish, Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kamu mati meninggalkan dunia kecuali kamu mati dalam keadaan muslim. Intinya, watée maté geutanyoe beuseulamat iman. Maka di saat dalam perlombaan nyang geupeugah lé Allah, na ngon geutanyoe nyang ka reubah, geuyue peubeudôh. Man nyang ka peubeudôh nyan, han leupah lé tanyoe keu bagi. Karena saling tolong-menolong, tidak ada yang dirugikan meunyoe tanyoe ka ikuti peue nyang neupeugah lé Allah, peue nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Nyang ata nyan teungku meunyoe tanyoe peugah terlalu panjang. Hana mungkin bisa geutanyoe sampaikan dalam watée nyang sangat singkat, lagée watée nyang na bak geutanyoe bak malam nyoe. Leubeh-leubeh geutanyoe banmandum na keugiatan ataupun lé geutanyoe peureulée istirahat. Teutapi, insya Allah, meunyoe geutanyoe tatem peurhatikan, tatem meureunong, ata nyoe akan tarumpok, ata nyan akan tateumé jawaban. Intinya, tak ada hal apapun yang kita lakukan dalam dunia nyoe kecuali cuman saboh. Peue saboh? Lagée nyang takheun lheueh tabeuzikir bunoe. Ilahi anta maqsudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Nyan meunan cara mudeb aman. Tapi meunyoe hana tem mudeb aturan nyan, reuloh. Geutanyoe selalu saja berburuk sangka kepada orang lain, bahkan kepada Allah Taala sendiri. Padahai nyang salah droe teuh, tabeudôh geutanyoe tapeudaleh kepada ureuëng laén. Óh lheueh nyan, makna maksud daripada Ilahi anta maksudi. Peue buet geutanyoe tajak dalam dunia nyoe? Tapeugah lah bak Allah. Karena hana teumpat perlindungan geutanyoe kepada Allah, kecuali hanya kepada Allah. Tameugantung bak manusia, manusia nyan juga jimeugantung bak Allah. Maka tapeugah bak Allah, "Ilahi anta maksudi." Ya Allah, Engkau adalah tujuan hidupku. Tanyoe taudeb dalam dunia nyoe tapreh ridha Allah. Lagée neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Mandum tanyoe tapreh, nyang taharab lé tanyoe ridha Allah. Nyang tapreh lé tanyoe dalam dunia nyoe, peue nyang tamita dalam dunia nyoe, kita sedang mencari Allah. Manfaat Allah Taala meunyoe tamita, kita teumé. Na teumé, bukan hana teumé. Tapi bék salah geutanyoe peugah, bék salah tanyoe itikeuet. Bék jeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang saleb buta. Peue saleb buta? Saleb bahasa Arab, buta bahasa biasa. Saleb orang yang mencari, orang yang menempuh, lagi berjalan menentukan kebaikan kepada dirinya. Artinya, ureuëng nyang mita ridha Allah, nyan geukheun salek dalam bahasa Arab. Orang yang sedang mencari jalan ibadah, tapi bék buta dalam akidah. Bék salah geutanyoe bak tapahami. Han trok teubagah-bagah that. Lé geutanyoe beubeutôi dalam pencarian, insya Allah Taala akan benar. Kode jih, kode etik jih beupat. Meunyoe kamoe nyang muda-muda lawét nyoe nyang na HP, nyang peunteng lé kamoe óh watée kamoe neuseutôt saboh beurita nyang na dalam beurita dalam HP, HP nyang na internet nyan, nyang peunteng link jih bukon mupat. Meunyoe jeulaih alamat, insya Allah akan tadapeuet jawaban nyang sempurna meunurot jawaban nyang na inan. Meunan cit lé geutanyoe dalam dunia nyoe nyang beriman, "Ilahi anta maksudi," ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Geutanyoe han tageuthée bak ata ridha Allah. Apapun alasan nyang teujadi bak geutanyoe, teutap geutanyoe sipeue. Adak beurangkaban lôn nyang lôn mita dalam dunia nyoe adalah Allah. Artinya, arti tamita Allah, tamita keuputusan Allah, aturan Allah, peurintah Allah. Meunyoe geutanyoe ka tareumpok peurintah dan larangan Allah, nyan beurarti tanyoe ka meuteumé deungon Allah. Tapi ramé ureuëng teungku geupeulikot katanya. Seumbahyang han teupat watée. Óh lheueh nyan lé geutanyoe jak beuet hana meuteuntée, amal geutanyoe hana meu'oh-aoh. Nyan iman geutanyoe hana tateupat lom ho roh. Nyan payah takaji droe-droe. Wa ridhaka matlubi. Lôn duek dalam dunia nyoe, ya Allah, lôn preh ridha Droeneuh. Kalau seandainya Engkau meridai kepadaku, ya Allah, a'tini mahabbataka. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang neugalak lé Droeneuh. Bék neujok lé Droeneuh, ya Allah, nyang galak lôn. Lagée nyan cara meudoa. Wa ridhaka matlubi, lôn mita ridha, ya Allah, dalam dunia nyoe. Lôn duek di sinoe walaupun udeb lôn phét sakét. Walaupun udeb lôn, ya Allah Taala, deuk-deuk droe, hana masalah. Nyang peunteng, ya Allah, meurumpok ridha. Meunyoe Droeneuh ridha keu lôn malam nyoe, ya Allah, inoe laju maté lôn. Meunyoe malam nyoe tateupeue na ridha Allah, leubeh baik maté geutanyoe malam nyoe takeubah dunia nyang brok nyoe. Karena gohlom teuntée teungku malam singoh geutanyoe tarumpok ridha Allah. Manfaat taturi ridha Allah Taala nyan, nyan ka tapeugah ata nyan, teungku nyan ka meunyangkot deungon kitab nyang laén lom, nyan ka payah ileumèe tasawuf. Nah, ileumèe sufi, beutameungeurti lé geutanyoe nyan na tanda, na alamat. Meunyoe tapeugah haba nyan malam nyoe, bacut. Ha, Allah Taala neupeugah meulalu Nabi Muhammad, "Wa alamatu i'radillahi ta'ala 'an ibadihi isytighaluhu bima la ya'ni." Tanda-tanda alamat Allah hana galak geu lé keu ureuëng, hana galak geu lé keu sidroe-droe hamba, maka Allah meunyoe ka beungéh keupada sidroe hamba, Nyan kiban cara geupeulaku tanyoe lé Allah Taala dalam dunia nyoe, na'udzubillah, ataupun keuluwarga tanyoe. Isytighaluhu bima la ya'ni. Allah akan membiarkan udép geutanyoe dengan sesuatu yang tak ada faedah, artinya hana meutamah pahala watée tanyoe tawoe bak Allah. Duek bak keudè kupi, dari Maghrib sampai suboh, peubuet cukéh-cukéh kupi. Putra ipeubuet, putra ipeubuet lé awak cukéh. Pahala meulimong hana meutamah, nyan beutateupeue. Ileumèe meutamah, hai Daud na tajak bak Jumat, na masa boh nyan na tajak deh. Tetapi amal kebaikan tanyoe hana meutamah, bahkan tanyoe meutamah jiôh. Bahkan, peue bahkan, neupeugah lé para alim ulama, neupeugah dalam Al-Quran sendiri, bahkan Rasulullah neupeugah, kalau sesuatu yang engkau dapati berupa nikmat, tapi dengan nikmat itu tidak mendapat, tidak membawai kepada lebih dekat dirimu kepada Allah, maka ketahuilah, nikmat itu adalah bumerang bagimu. Tanyoe ileumèe na, meuteumé harta na, dupeue na. Tapi deungon harta nyan meutamah jiôh tanyoe deungon Allah. Hana meutamah ngon ibadat. Meutamah pangkat, meutamah jabatan. Iék martabat tanyoe dalam dunia nyoe watée geujok lé Allah. Tapi deungon harta nyan jiôh hubungan tanyoe deungon Allah. Nyan bala teungoh geujok lé Allah. Kon dalam teuntèe nikmat. Wa ridhaka mathlubi, ridha Droe ya Allah nyang lôn mita. Lôn duek lam donya nyoe, ya Allah, lôn mita ridha Droe. Pat-pat nyang na ridha keu dan lôn jak, ya Allah. Pat teuma na ridha Allah. Nabi nyang peugah. Kiban nyang peugah lé Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Ureueng nyang geuneuk ridha lé Allah, artinya ureueng nyang geubri keubaikan, nyan ureueng geuneuk ridha. Tinggai ureueng nyan nyoe lam donya nyoe cit, man pat taturi ureueng nyang geuneuk ridha lé Allah, yufaqqihhu fiddin. Allah akan memberikan kesempatan kepada geutanyoe hamba untuk selalu ada waktu senggang bak tapahami agama Allah. Lagèe contoh malam nyoe. Meunyoe tapeugah hék, aku barang ka hék. Meunyoe tapeugah sakét, nang kawan nyoe saling peugah sakét lom. Nah, hai di nyoe peugah di buku beudôh jak. Nyoe aku pah lom hana gong peugah. Nah, jatah malam nyoe, nyan hana ék lom jak. Mangkeupeue niat paksa dia, karena hana lom teumpat dipeugah hai. Biasa nyang ka 20 uroe leubeh ka rasa beuleuen. Karena keadaan hana sehat, teubiet tamong rumoh sakét. Bak meupaksa-paksa tuboh. Nah, tiep malam memang lôn gantoe. Meunyoe acara nyang ka rhoh takheun nyoe, hana mangat bak tapeutimang meunoe, tapeutimang meudeh, ka kheueh paksa-paksa droe. Dudoe hana pat dipaksa. Hana lé tathèe, peuuroe ka. Peuuroe peumalam hana göt lôn peutuwoe, lam padum uroe nyang ka u likot, minggu nyang ka u likot. Jok lé ureueng nyoe teumé u rumoh sakét. Amanah dokto geuyue istirahat. Ka, ka istirahat. Jatah malam nyoe, keunoe ka lheueh lôn peugah, nyoe gohlom ék tajak, memang hana ék lôn jak. Beutôi-beutôi hana ék, meunyoe ka trok gob. Nyang peurtama keuheundak Allah Taala beutrok, meunyoe hana trok memang berarti salah teukeudi, hana mungken teukeudi nyang salah. Óh lheueh nyan, seulaku tanyoe manusia, geutanyoe na pat tabaca keudroe teuh. Keuadaan hana pat lôn peugah. Abi malam nyoe na acara droe, di Abati Kuta Krueng malam nyoe juga na acara. Adik nyang biasa geujak, geujak isi acara, pat nyang na acara, idak nyan juga na acara droe geuh. Meunyoe beureukat, gantoe-gantoe soe nyang na luweung watèe, beudôh jak jak teuntèe. Nyoe malam nyoe ka lôn jak, nyoe sama deungon ka hana teuteumpat lé. Tameudoa beuseuhat, jadi malam nyoe lôn jak nyoe. Malam singoh lôn kalon bak kalender geupeugah lé nyoe acara di Juli. Lôn jak u Padang Tinggi, malam singoh hana lôn jak u Juli, nyan jikheun lé awak Juli. Pakon u Padang Tinggi jak lé, u ramé syarama ni. Nyan habéh droe ku nyan. Beutôi jak ni. Pakon jak keunoe u Padang Tinggi, ku jai pue ibi. Nyoe sama deungon nyoe ka tamita-mita cungkek lom. Lôn berterima kasih sangat kepada ureueng-ureueng ban bandum ngon doa ramé-ramé, ngon doa aneuk yatim, doa fakir miskin, doa urusi-urusi lôn. Uroe dan malam lôn merasakan doa dari ureueng-ureueng nyan neusijabah lé Allah. Artinya, dengan sakit yang ada, Uroe nyoe ka jeuet tabeudôh, ka jeuet tajak-jak, walaupun bacut-bacut, tapeutheun-peutheun, alhamdulillah that-that. Maka kepada seluruh hadirin kaum muslimin, baik nyang na di sinoe langsung dalam acara nyoe ataupun kaum muslimin dan muslimat, rekan sahabat di mana pun berada, yang jauh daripada pandangan mata, tetapi mungkin perasaan geutanyoe toe, di mana pun ureuëng droeneuh nyang selalu neutanyong pakriban Abiya, peue ka sehat, ho ka, paki ka. Terima kasih di ateueh perhatian ureuëng droeneuh mandum nyang selalu mengikuti, neumeudoa di ateueh kesehatan geutanyoe bersama. Leubeh-leubeh ka neujok doa khusus, neumeudoa bak Allah Taala, beusehat lôn, beuék lôn jak keumbali, beuék lôn jak saweue amanah nyang sama-sama tateupeue nyoe adalah amanah Allah, amanah Rasulullah, titipan Allah. Agama nyoe mesti berlanjut. Membicarakan hal yang penting dalam Islam itu adalah kewajiban, maka saya pribadi beserta rekan sahabat dan lôn atas nama pribadi dan juga keluarga berterima kasih kepada rekan sahabat yang selalu mengikuti live streaming uroe dan malam. Maka di ateueh doa-doa daripada ureuëng droeneuh, kebaikan nyang ureuëng droeneuh jok, semoga Allah Taala akan membalaskan kebaikan yang sempurna, yang lebih baik kepada geutanyoe, kepada ureuëng droeneuh, kepada lôn, dan kepada geutanyoe bandum, baik di dunia dan di akhirat. Tanyoe taduek dalam dunia nyoe, mak, ayah, wa ridhaka matlubi, tapreh ridha Allah. Tapi bék taprotes. Ridha Allah Taala nyan neuh. Kiban cara ngat bék roh tanyoe ureuëng protes. A'tini mahabbataka. Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak Droeneuh. Nyang neucinta lé Droeneuh, putra nyang galak Droeneuh, nyan neubri keu lôn, ya Allah. Adak phét meunyoe nyan Droeneuh jok, lôn teutap lôn tueng, ya Allah. Jadi nyoe salah habéh. Watée kamoe hi meukarat tuboh, meukarat pikiran, ka tapeugah salah jok. Ka salah geubri, ya Allah Taala, nyoe kulakée kubu neubi jih. Ya Allah Taala, lôn pulan, lôn puléh, lôn meunoe, lôn meudeh. Hana hak tanyoe taprotes. Karena aturan ka meuratéb, la ilaha illallah. Hana Tuhan kecuali Allah. Hana nyang ék bri keu geutanyoe kecuali Allah. Cit dari Allah bandum na bak geutanyoe. Peue keuadaan nyang trok bak geutanyoe, taakui göt ataupun taakui brok? Yang jelas, tidak ada pemberian Allah kepada orang yang beriman kecuali itu terbaik menurut Allah. Nyang peugah brok soe? Ngaku dah na beureh. Akai meutangoe. Pikiran burung tujoh. Nanti han trok-trok udah tapikir lé. A'tini mahabbataka, neubri keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh. Bék neujok nyang galak lôn. Meunyoe talakée bak Allah Taala, ya Allah, ilôn neubri pulan karena nyang galak. Lé neujok hai tajaga bagi. Peue tapikir tanyoe hana tanggong jaweueb bak Allah Taala uroe kiamat. Mandum payah tanggong jaweueb. Karena hana daripada nyang ka lheueh na bak tanyoe kecuali geuteumanyong lé Allah. Wa anta mas'ulun, engkau akan ditanyakan. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang deungon neubri nyan lôn leubeh lôn turi Droeneuh. Ata nyan göt bak Allah dan tapeugah bak Allah, "Ya Allah, meunyoe ata nyan göt bak Droeneuh neubri, tapi lôn lakée bacut-bacut, ya Allah. Adak di ata nyan göt bak Droeneuh, teutapi meunyoe lheueh neujok bak lôn, ya Allah, lôn han kuturi Droeneuh. Leubeh göt bék neubri, ya Allah." Pakon? Lheueh na ata nyan han taturi Allah, leubeh göt bék na. Sabab tanyoe, meunyoe hana taturi Allah, hana guna udeb tanyoe lam dunia nyoe. Maka dalam hal nyoe, dalam kesempatan nyoe, kepada geutanyoe banmandum, kepada mak-mak aneuk yatim, bék weueh-weueh neujeupo meudoa. Kakak-kakak lôn, jangan pernah bersedih. Wahai para yatim, gata-gata bak malam nyoe nyang ka sempat berhadir nyang halangan, mungkin akan geujak jok lé panitia eunteuk. Nyang ka lheueh geupaket akan geujak jok eunteuk laén, mungkin halangan gata tajak keunoe. Jangan bersedih. Bék weueh. Tanyoe peugah tanyoe yatim, pakon Allah Taala geujak yatim geutanyoe, tanyoe hana yah geuh. Ini yang terbaik menurut Allah kepada geutanyoe. Nyoe nyang göt. Ata nyan ka göt, peue göt? Na sesuatu nyang geununjok lé Allah nyang gohlom tateupeue lé geutanyoe. Meunan cit droeneuh, nyang mak-mak nyang na aneuk yatim sajan nyoe. Geutanyoe na takheun di ateueh meuratéb, "A'tini mahabbataka." Tiba-tiba Allah Taala nyang göt keu geutanyoe geucok linto, artinya yah aneuk nyoe. Meunyoe andai kata nyoe ka geubri cobaan lé Allah, geutanyoe ka geujok sesuatu nyang terbaik, Maka meunyoe teukeudi lheueh meuninggai lakoe, gadôh iman, gadôh akai, gadôh pikiran, sama dengan nyang rugoe rayeuk. Seumoga geutanyoe hana teumasok orang nyang meurugi di ateueh dunia nyoe. Maka salinglah berlomba untuk mencari nilai terbaik di sisi Allah watée geutanyoe tawoe bak Allah. Kemudian, Seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah beurlimpahkan keupada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lé geutanyoe mak, teungku-teungku ban bandum wajéb tacintai Rasulullah. Wajar dan sangat wajar kita mencintai Rasulullah. Hana alasan untuk hana tacintai Nabi. Kalau kita telah mengakui cinta kepada Rasulullah, oh, watée ka cinta, teungku-teungku tabri. Lagée cinta-cinta ipeugah lé awak nyoe. Nyan nyang peurumoh teungku lé awak nyoe, meunyoe ka teukeudi ka ilham jadi cinta. Nyang burông, daeuk, hantu kojek, geuntông, hana nyang peurumoh. Droe teungoh daeuk. Nyang ubena daeuk, nyang keudi nyang paleng rayeuk. Nyan hana nyang teungku. Ha, lagée ureuëng peugah nyan, ureuëng ka galak, ka peunoh até galak. Nyan beurangkapeue lé geutanyoe adak sayang that-that tajok. Pakon tajok? Karena rasa cinta. Cinta itu akan sanggup mengalahkan semuanya. Nyang geupeuduek cinta kon bak benda, keu Rasulullah ngon keu Allah. Keu Allah dan keu Rasulullah, keupada agama, geutanyoe geuarahkan untuk bisa mencintai Allah. Kiban cara tacintai Allah? Cinta kepada Rasulullah. Kiban cara tacinta kepada Rasulullah? Maka cintailah apa yang dicintai oleh Allah, apa yang dicintai oleh Rasulullah. Nyan meunan teungku cara cinta. Nah, geutanyoe lé sahabat-sahabat jameun, termasuk Sayyidina Umar sendiri bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kapan, mata akunu mu'minan?" Pajan lôn nyoe, ya Rasulullah, jeuet keu ureuëng mukmin shadiqan, mukmin nyang beutôi? Nabi neujaweueb, "Iza, apabila, iza tahabballah, apabila kamu telah bisa mencintai Allah." Geutanyong lom, kiban cara lôn mencintai Allah, kaifa? Bagaimana aku bisa mencintai Allah? Neujaweueb lé Nabi, "Cintailah Rasulullah." Bagaimana aku mencintai Rasulullah? Maka cintailah apa yang dicintai oleh Nabi, bencilah apa yang dibenci oleh Nabi, sayangilah yang disayangi oleh Nabi, jagalah yang dijaga oleh Nabi, maka insya Allah kamu akan mendapatkan cinta yang sebenarnya kepadaku. Dubna lé geutanyoe tasayang keu Nabi, Nabi neukheun, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Hana meuiman gata keupada Allah, hana sempurna iman gata, hai manusia, keu Lôn ngon keu Allah, meunyoe gata gohlom tacintai Lôn meuleubèhi daripada nyang laén. Nyang ka, meunyoe gata leubèh tasayang keu droe daripada Lôn, nyan hana sempurna iman gata. Meunyoe gata leubèh tasayang keu hareuta daripada Lôn, hana sempurna iman gata. Meumasalah gata uroe kiamat, meumasalah gata watèe maté meuhadab Allah. Meunyoe mantong na dalam até gata, leubèh tasayang lé gata keupada aneuk ngon peurumoh gata dan keuluwarga gata daripada Lôn, maka hana meuiman gata. Jangan pernah engkau biarkan hatimu mencintai yang lain selain gata tacintai Lôn. Sabab meunyoe tanyoe ka tacinta Nabi, ka teuntèe geutanyoe tacinta Allah. Artinya, kita rindu kepada kebaikan. Kiban cara lé geutanyoe bèk tasayang keu Rasulullah, sedangkan nyang prèh tanyoe uroe kiamat kon ma teuh, kon yah teuh. Nyang meununggu geutanyoe uroe kiamat, nyang dampingi geutanyoe di mahsyar tanyoe adalah Rasulullah. Bagaimana kamu tidak mencintainya? Oleh nyan tanyoe meunyoe tacinta Rasulullah, maka cintailah keturunan-keturunan Nabi. Para syahid-syahid, habib-habib, ha, nyang na dalam gampông tanyoe, soe-soe nyang na, maka berikan perhatian, karena nyang inan bak ureueng nyan na darah Rasulullah. Keturunan nyang sahih, nyang sah silsilah. Nabi hana geulakèe upah mak bak geutanyoe. Hai ayah meutuwah, Allah Taala ka lheueh geupeugah bak Rasulullah, geuyue dakwah uroe dan malam bak Nabi, hék meutekat, sampoe risiko Rasulullah geujak dalam prang. Meunyoe teukeudi Rasulullah luka, na geuyue boh ubat bak geutanyoe? Hana. Na geulakèe pèng bak geutanyoe? Hana. Sapeue hana geulakèe? Cuma nyang na geulakèe lé Rasulullah, meunyoe ureueng droe sayang keu lôn, meunyoe ureueng droe neuingat keupada jasa lôn, maka meunoe mantong neupeugah lé Rasulullah, Neutulông lé ureuëng droen mandum, neujaga siat aneuëk keuturonan lôn. Cucoe-cucoe lôn neujaga beugét. Meunyoe teukeudi sakét badan bagi, tapi na sehat beugét-gét. Tanyoe ka tateubiet dudoe. Ha? Ha, meunyoe nyan hana jeuet meukeun di. Ha. Hai meunan, ureuëng nyang batat-batat lôn kheun. Meunyoe teukeudi sakét nyan hana geuseumayang bagi, tayue. Tapeugah beugét-gét. Nabi geuarah geutanyoe untuk seumayang. Adak ban beurangkaban salah tanyoe deungon Allah. Dan kiban cara lé geutanyoe hana tasayang keu Nabi, hana tacinta keupada Rasulullah. Nabi Adam sendiri geutawasul deungon Rasulullah. Bahkan teungoh uroe Jumat, teungoh uroe kiamat, hana ureuëng nyang preh geutanyoe bak tutoe siratal mustaqim keucuali Nabi Muhammad. Geubantu tanyoe geupreh ateueh tutoe lé Rasulullah, óh lheueh nyan Nabi geumeudoa. Nyang bak uroe kiamat nyan hana meusaboh doa geuteurimong lé Allah keucuali tok doa Nabi Muhammad. Dalam Al-Quran Allah Taala neukheun, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, apapun yang engkau kerjakan pada hari ini, lôn bri izin, wahai Muhammad. Tetapi, mandum Muhammad na syarat. Nyang ka syarat, bék meuikat-ikat umat gata sesama manusia nyang na dalam dunia. Nabi teutap hana bantu. Meunyoe tanyoe na hak teuh, na hak gob bak tanyoe. Na takheun keu gob, na tailanya gob, na tacok ata gob. Masalah ngon manusia nyan payah taselesaikan keudroe. Walaupun Nabi neupeugah, "Lôn teungoh bak uroe kiamat, syafaat lôn akan dapat menebus dosa-dosa umat lôn, walaupun dosa nyan dosa besar." Nyan dosa besar nyan tu mubagi-bagi, nyang bék dosa deungon manusia. Nyang bék dosa antara makhluk, meunyoe dosa antara makhluk, meunyoe mantong mungken untuk talakée meu'ah, mantong mupat alamat, maka jak cara meutuwah talakée meu'ah. Nyan lagée nyan cara. Maka bagaimana caranya lé geutanyoe untuk tabuktikan cinta tanyoe keu Rasulullah? Termasuk lagée malam nyoe. Tanyoe tasantun yatim. Keupeue tasantun yatim? Nabi nyang yatim. Maka jeuet teuweuh-weuh. Tanyoe nyang yatim-yatim sama lagée keujadian bak Rasulullah. Tanyoe kon Nabi, teutapi keujadian nyang na bak udeb tanyoe saban. Droeneuh mak nyang ina-ina, mak-mak aneuk yatim dak susah, bék weueh aneuk. Kon droeneuh phon peutimang aneuk yatim. Siti Aminah, mak Rasulullah, peurumoh daripada Abdullah. Siti Aminah juga neupeutimang aneuk yatim. Biasa mantong. Karena nyan takdir Allah. Memperingati Maulid adalah memperingati uroe yatim. Uroe 12 Rabiul Awal nyan peue uroe? Nyang peurtama uroe lahé Nabi, nyan peue uroe? Uroe aneuk yatim. Nabi lahé u donya ka yatim. Tabeudôh geutanyoe, tameuseulaweuet bak uroe nyan. Artinya menghargai, mensyukuri di ateueh nikmat Allah. Tapeugöt makanan untuk tabuktikan geutanyoe cinta dan sayang kepada Rasulullah. Bék tapeureumeun keu awak tham. Na awak peugah hanjeuet ka neuri mulod di dana hijak lam pageue aja. Mantong na habéh breueh jih muphom jam. Breueh, breueh, droe, manok, manok, droe, boh iték, boh iték, droe, ka ipeugah di dana jih. Nyan kita pakai ni tabak-tabak ibu. Hah? Nyan kok bebok kriet. Hah. Tentang kamu sunnah that. Jadi bék taganggu lah. Kenapa mereka benci terhadap orang yang sedang mencintai? Geutanyoe sedang dimabuk cinta kepada Rasulullah. Taneuk bri, taneuk meuseulaweuet, taneuk jok. Kenapa mereka melarang? Nyang na tadeungoe cerita meunoe. Hana nyang paleng beungéh malam lahé Nabi Muhammad keucuali Iblih. Iblih meulimpah raya cit malam lahé Nabi Muhammad. Ubena malaikat meulimpah teunang malam lahé Nabi Muhammad. Geutanyoe uroe nyoe tasambot lahé Nabi. Taperingati Maulid Nabi, teunang lahé Nabi. Berarti tanyoe na dalam barisan malaikat. Awak nyang hana teunang keu Maulid Nabi, nyan sajan barisan Iblih. Nyan logika-logika macam. Ika hana kada, ika Iblih juga. Sabab na dua boh klub dalam dunia nyoe. Na klub malaikat, na klub Iblih. Nyoe tapeugah lagée meunoe, heh, nyoe peugah droe kana awak teungoh lom biasa. Cuma itu nyang meunoe, tameudoa bak Allah Taala, ya Allah, kepada ureuëng-ureuëng yang membenci terhadap apa yang memang katanya hana tersalah dalam agama, berikan hidayah, ya Allah. Nah, bukan dawa tadi keudroe-droe. Tajak meupanggé lé tanyoe bak buet nyang hana meubuet jam, nyang gohlom teuntée ata nyang salah, bahkan tan salah, nyang cok laba teungku. Nyang cok laba ureuëng kafé, karena geutanyoe sibuk tameupangé, igoe dikeuteupeue laju. Nyang laba ureuëng laén. Maka semoga ngon tapeugét acara nyoe neubri rahmat, ini sebagai bukti kita cinta kepada Rasulullah. Kemudian, neubri rahmat dan sejahtera kepada para sahabat dan keluarga, rahmat dan keampunan. Semoga Allah Taala limpahkan kepada mandum para alim ulama nyang mantong na sajan geutanyoe ataupun nyang hana lé sajan geutanyoe, karena deungon ileumèe para alim ulama, geutanyoe mantong teujaga dalam keubaikan hingga keunoe uroe nyoe. Mantong taturi nyang beutôi, di saat tanyoe peubuet nyang beutôi, mantong meuri nyang beutôi nyan, nyan karena na ileumèe nyan. Karena na ileumèe agama. Óh watèe lé geutanyoe taneuk peubuet peue-peue hana jadi tapeubuet karena tateupeue salah, karena na ureuëng nyang peugah ata nyan salah. Itu adalah berkat para alim ulama. Maka meunyoe geutanyoe tagalak, tasayang kepada Rasulullah, maka sayangilah kepada orang-orang yang disayangi oleh Rasulullah. Nyang keuh nyang geusayang lé Nabi, yaitu para ahli-ahli ilmu. Marani ulama, na ulama donya, na ulama akhirat. Nyan di awak peugah nyan seumayang meukilat lima. Nyan haji golom. Oh, nyan ulama donya itu hana ikut. Ma ulama akhirat dah. Na di lam donya nyan ulama akhirat, ada nyang pah nyang peugah jih. Nyan di awak peugah ulama donya, ulama akhirat, sampai ini tingkat ilmu Ghazali. Kai turi itu. Até itu ke atak boh sabah nyang pada jam itu. Gura teungku donya uroe nyoe. Donya uroe nyoe, iya dinilai keu profesor lé aneuk miet TK. Maka gura, ijak aneuk miet TK, iya jok nyan cap keu kepala SMA. Bodoh bah jih. Sampai na cap lagi keu kepala SMA. Udah cap, cap tu lagi. Nyang ada nyan ka biasa, maka dalam dunia nyoe, meunoe lah dunia nyoe. Lé para ulama nyang warasatul anbiya adalah orang yang menyampaikan agama Allah. Meunan nyang droe ka hana geupeubuet bagi. Ha? Watèe geuyue peugah, hana meusti peugah langsong peubuet. Na ureueng lam donya nyoe peugah-peugah, na ureueng lam donya nyoe peugah peubuet. Meunyoe sidroe ureueng peugah ureueng peubuet, até ku. Lagèe meunoe, geutanyoe taneuk peugah rumoh, péng tamita geutanyoe rumoh tapeugah lé geutanyoe, nyan le. Dibanding na ureueng tunyok, na ureueng po tanoh, na utoh. Ngon utoh pih beda-beda tugaih. Nyang koh beusoe, koh beusoe, nyang ikat beuta, ikat beuta. Óh lheueh nyan dalam geupeugah agama, sahabat Nabi itu beda-beda. Peuet droe sahabat Khulafaur Rasyidin beda. Abu Bakar lembut. Abu Bakar nilai khan. Manusia paling rileks Abu Bakar, yang tidak pernah nampak rasa marah. Hana beungèh-beungèh Abu Bakar. Rileks droe. Nah, nyang keujeuet Siddiq. Ikaphé nyang beurôi peugah haba ngon Abu Bakar, keu nama Nabi peugah nyan beu hana geudeungoe lé Abu Bakar, geukheun, mampu nyang musyawarah. Kam tahu, ka kamu. Sudah peugah Nabi, peugah lé Abu Bakar, nyoe Muhammad tukang peugah, nah, ada hana kubu nyoe, ada hana kubu nyoe. Nyan ka na cerita nyoe, até bak Isra Mi'raj. Dudoe ikaphé nyan, ijak keunoe kon, ijak keudeh kon, iduang lom Rasulullah. Wahai Nabi, Pertanyaan droe nyang cocok jaweueb Saidina Ali. Ika Yahudi, Yahudi nyan, putéh até beudah ijak, jadi nyoe meureumpok jawaban. Beudah ijak bak Saidina Ali, teuka trok bak Ali. Tanyong keu Saidina Ali, "Ho ka jak?" "Na peue lôn na tanyong Ali, putra." Hai masalah nyang teungoh viral uroe nyoe. Putra masalah nyang viral that uroe nyoe. Hai masalah nyang Muhammad Ibrahim lagèe. Jadi masalah bakah bu. Nyang keu kalau kerja Muhammad, Muhammad buat tanyong di Banjaraya. Magi Banjaraya tu, dia jak patrol, kajak beutôi ngapa aku peugah. Nyang dia kaya, fah ya. Gohlom göt ida, geucok peudeueng lé Saidina Ali geutak. Tutôp dua. Beungèh sahabat, hana teurimong peugah. Bukan tai sahabat lain. Ha, nyan masa ka trok bak droe ka jroh. Ha, ka trok bak droe di kamoe, ngeumpah tajam jaroe. Jadi geukheun lé Saidina Ali, bukan, itu masalah awak kafé, bukan kawan. Tidak lupa. Hai kon meunan. Ina video jak keunoe biak nyoe. Idon ka habéh kali rupa nyang ka tak. Ah, nyang ka trok bak lôn nyoe jawaban. Nyang ka, nyang keudroe Rasulullah. Ci nyan na salah na lôn jaweueb keusimpulan. Beudôh sahabat ramé-ramé keubah Nabi jak bak Rasulullah. Neutanyong Nabi, "Peue na ramé-ramé?" "Meunoe ya Rasulullah, bunoe ka na neukirém ureueng bak Ali droe." "Nyo." Meukiban na trok keudeh, "Pane na ya Rasulullah, kalau paih idang ka geutak." Man beuki, di kamoe peugah buku neutak. Inong di jawaban. Geujaweueb lé Saidina Ali. Meuka trok bak geutanyoe nyan kon nyan jawaban. Nyang meunan ya Rasulullah, neukheun. Artinya, Nabi hana neujaweueb sapeue. Saidina Umar keu, Saidina Ali keu, Saidina Utsman penuh dengan taktik. Artinya le that, le that nyan bak Saidina Utsman. Saidina Utsman nyan ahli memberi solusi. Meunyoe ureueng tuha buka ranté ulée maté, ranté geupeugah. U ulama, kuah ulama, u bèk tukang. Nyan ka kamoe deungoe nyan. Tapi nyan bahasa Minang, buet beujalan pikiran Minang. Hana lé keureuja, lagèe awak mita péng lagèe nyoe. Hana lé jak u blang. Awak nyang jarang-jarang mita péng lagèe nyoe hana jak u blang lé, hana cok telepon, hana cok barang. Peue cit cok HP, tinggal-tinggal di kampung péng. Ha, nyang le péng lagèe nyoe bak cit. Man kiban man cit nyan na desya, desya. Na hareuet, hareuet. Mailok hana keuneuk, hana peue-peue. Adak hana peue-peue, hareuem pih. Bukon hareuem, boh-boh umu. Umu nyang geujok lé Allah Taala kon beutôi-beutôi cit geuyue beudak. Man peurilek dia, hana rilek. Ilong hana beujudi. Man awak nyang meunan kujok cit, kujok ureueng laén, kon kubloe. Kubi cit keu jih di pulsa bloe. Nyan bloe cit. Lagèe ureueng bloe keu teungku manusia. Hana jok péng. Tukang ramah. Nyang jeuet keu masalah, geutanyoe tabi keu gob, ibeudôh gob jak meu'en. Karena deungon bantuan ata geutanyoe bri, lalée hai rupa seumayang Isya. Sampai ngon suboh hana jagai. Pane cit ék ineuk sampai seumalam bunoe. Ata bang tayong, keu geutanyoe di pulsa. Tacok pulsa nyan, tatelepon ureueng. Keupeue tatelepon ureueng, tamita péng, tabi buah nyan ngon peurumoh. Meureumpok raseuki ngon pulsa, tuka ngon cit. Lalée gob soe tanggong jaweueb? Tanyoe. Pulsa nyang tanyoe cok di ateueh buet nyang jeuet keu lalée gob bak ibadat. Desya peue ma? Desya. Hai nyoe nyang penting awak na meu'en, nyang awak meu'en na kiro itu. Ayat-ayat na. Nah, nyan ban permainan ureueng nyan. Meunyoe sempat judi, ureueng geupike main cit nyan pura-pura. Meunyoe sempat hana geuseumayang, lalée, hana geureumpok peureumeun teupeu, hana geureumpok peureumeun peurintah Allah, aneuk ngon peurumoh hana geureumpok jaga, lalée hana geureumpok. Membuang-buang kesempatan nikmat yang dijok lé Allah. Kalau dapat mengundang bahaya hingga hari kiamat, pakai. Man nyang ureueng agam pakai na negara, antah keupeuningah aneuk leuki. Ci pike lé beutôi-beutôi, kon dikhan huköm. Huköm nyang na, nyang ka lheueh geupeugah lé Allah Taala leungkap. Jadi, mandum-mandum nyan na aturan. Maka, teuoh watée geusampaikan, ata nyang ka lheueh geukeubah lé Rasulullah, ubé mungken geusampaikan. Kadang-kadang na ureueng peugah seucara kreueh, kadang-kadang na ureueng peugah sira geukhém-khém, kadang-kadang na ureueng hana geupeugah sapeue ngon paleuet geupeugah. Akhé ka trok bak gobnyan hana peugah nyoe peugah jih, nyan teuma pada kubajée ditampa di nyan kupiah. Nyan cara gobnyan peugah. Tapi untuk agama, adakah itu salah? Dalam Al-Quran ka lheueh geupeugah, "Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah." Sampaikan agama Allah, serulah orang, serulah manusia untuk kembali mendengar. Ajaklah mereka untuk menerima agama Allah. Kiban cara tajak? Bil mau'izatil hasanah. Dengan mau'izah-mau'izah nyang göt. Teuma göt nyan kan menurut ureueng. Ya lah. Lagée meuhai batée jén padum phon ka likot. Pane na yum di batée jén? Yum ka bak ureueng galak. Lé ureueng nyang galak, 100 juta murah karena galak. ureueng mè di dalam nyan keu peurumoh cit. Iga nyan 30 manyam geumè nyan peurumoh. Iga nyoe takheun, iga nyan lagèe nyan peurumoh na 3 manyam bukuyok. Tanyoe kheun pun, malaikat nyang mulia dari beuklam sampai tré langèt. Bunoe beungoh iteubiet lam syeuruga. Bak mata gobnyan. Ukuran kon bak mata, kon bak ureueng, kon bak ureueng mandum. Meunurot ureueng. Maka tapeugah haba, tanaseuhat ureueng meunurot ureueng. Aneuk miet meunurot aneuk miet. Ureueng chik meunurot ureueng chik. Ureueng pulo meunurot pulo. Ureueng buta meunurot buta. Ureueng buta teungku kon tapeugah, hana teuho jak. Ureueng buta cara peugah bak ureueng buta beuraba. Meunyo ngon ureueng glong cara peugah, huwa. Nyan lampôh. Mantong dikeue, gobnyan nyang geujak meugalak, tapeugah, bak meuphè, gobnyan pulo, peue meuphè. Keulieng buet meunyo hana tapuwoe geutanyoe talintak, gobnyan lam duek, ipeue lé mantong. Man brok ngon talintak nyan. Meunyo geutanyoe peue talintak, keu bak mantong, mantong teuboh-boh. Eh, hai, ipeue lé mantong, ipeue lé mantong. Angkeuh barô geuteupeue nyan geuh. Maka nyan ata nyan teungku bèk tajak peugah perdebatan lé nyoe. Bèk tajak peusalah. Lagèe neupeugah haba lé mungkin na. Lé mungkin nyoe gata kadang neupeugah haba bungéh, nyoe dong gerak kan hidup kan geupeugah. Nyan leumbut hai geupeugah haba mungkin nyoe, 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 nyoe kan geupeugah. Geupeugah. Nyan. Peue lah bacut nyang geupeugah, nyang geupeugah nyan keubeunaran. Maka cuba geutanyoe pahami. Ulama-ulama nyoe geunaséhati ureueng nyang geuwaréh lé Nabi. Tabenci keu ulama, tabenci keupada Rasulullah, beubahaya. Ka geutanyoe han ék taikuti lagèe buet gobnyan, lagèe haba gobnyan hana galak, bèk tadeungoe. Bèk ya peusalah. Hai tadeungoe jaweueb keunoe. Kemudian, Apa dua dah? Ya, itu nampak rumoh ni, ni cuba. Ngaji kau, ini ngaji kau. Lôn duek inong pun apa tu? Baru. Kenapa Abu Adi? Boy guru. Tinyoe ka buet keumieng. Meulah nyan tu. Nah, nyoe malam nyoe teh. Ka trok. Alhamdulillah. Nyang inti buet geutanyoe malam nyoe, tajak peumulia ureueng nyang neuyue peumulia lé Allah, yaitu tasantun aneuk yatim, ilôn pih ka lheueh lôn jak. Meunyo teukeudi kon brat ingat lôn keu aneuk miet nyoe, meunyo ngon ureueng droe mungken jeuet tajak kali-kali laén. Jeuet tapeugah haba watèe-watèe laén meunyo sabe rayeuk. Tapi meunyo ngon aneuk miet nyoe, nyoe utang pribadi bandum. Maka nyoe lôn berterima kasih yang pertama kepada Teungku Raja Imum Syik, nyang ka ikut mendukung acara nyoe, kepada mandum para panitia pembangunan masjid, para remaja masjid, para teungku keuchik, teungku mukim, teungku keuchik bantuan gampông nyang na dalam pemukiman budaya, meunan cit para teungku-teungku imum gampông, para ketua pemuda, para tuha peuet, tuha lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat, dan segenap hadirin kaum muslimin dan muslimat nyang ka berhadir nibak malam nyoe, geutanyoe ka tasepakati untuk taberbagi kasih sayang malam nyoe kepada aneuk miet nyoe. Pakon berbagi kasih sayang dengan mereka? Karena geutanyoe mengharapkan kasih sayang Allah, baik di dunia dan juga uroe kiamat. Semoga persatuan nyang ka lheueh geutanyoe bina nyoe tajaga beugöt. Karena takalon donya nyang teujadi uroe nyoe, hal-hal nyang teujadi dalam gampông uroe nyoe bertolak belakang. Jiôh that ka beda etika, akhlak, moral umat manusia nyang na bak masa nyoe dibandingkan dengan masa-masa awai. Óh watèe ka maju donya lagèe nyoe, gohlom teuntèe göt mandum. Maka terima kasih daripada pribadi lôn. Yang pertama untuk ketua pemuda, yang kedua untuk para ureueng tuha nyang ka ikut mendukung acara nibak malam nyoe. Walaupun Nyan keuh ubé buet, lôn malam nyoe lôn jak keunoe, tapi teuingat lôn likot. Peue teuma nyang teuingat lôn likot, nyoe malam nyoe seubeutôi jih hana jatah bagi ulôn droe. Teutapi nyang jak, kareuna nyang jak gurée lôn, nyang jak aduen lôn, nyang jak keudeh u jih rekan ngon sahabat, saban-saban theun deuk beureujeudeh, deuk-deuk troe, saban tameuduek-duek, kareuna meungingat, meunimbang segala peutimbangan. Lôn mohon watée beu geupeumeu'ah, bék roh lôn ureuëng meuzalimi hak gob. Jatah malam nyoe mat kon jatah ureuëng droe. Tuboh jatah dia watée malam nyoe adalah jatah aneuk muda Jeunieb Raya. Kareuna malam Senin na peungajian para pemuda nyang na di Jeunieb Raya, perwakilan-perwakilan aneuk muda bak malam Senin. Meunyoe malam Minggu, peungajian umum di dayah. Na ureuëng sidroe-droe sapat, hana lôn jak pih malam Minggu. Teukeudi meunyoe na lôn jak malam Minggu, nyan deuh lôn seumeubeuet. Teukeudi lôn teubiet malam Senin, nyan deuh lôn seumeubeuet. Artinya bak teumpat nyang terjangkau antara Jeunieb dengan teumpat acara nyang trok lôn jak di teungoh jeuem. Meunyoe hana halangan sapeue, nyan nyang na lôn jak. Man malam nyoe u Padang Tiji, kareuna nyang jak meunyoe kamoe kheun Bang Man. Watée Budi beujih lôn, lôn kheun gobnyan Bang Man. Pakon hai tuha gobnyan ngon lôn. Di ureuëng droe ban kheun-kheun hana peusoe lôn. Óh lheueh nyan nyang jak keudeh Teungku Hari. Tanyoe lôn teupeue ka jeuet keu Teungku Keuchik. Rayeuk pangkat gobnyan ngon lôn. Bak pura-pura geutanyoe ka jeuet keu Keuchik. Hai meunyoe teukeudi Keuchik na tamat mahli, keunoe. Bèk hana meusoe-soe, duek Keuchik, teungoh-teungoh meucah, teungoh-teungoh ka jeuet keu Keuchik. Hana meudoe-doe, jeuet gampông. Teungoh meuteut-teut, troh leumo, teungoh-teungoh bego, bego, kang nyang teukeudi, teukeudi, pai gampông, langsung troh leumo lom. Saban nyan ureueng geupeubuet putra nyang biasa, nah. Teuma alhamdulillah, nyoe lôn jak malam nyoe, karena ureueng nyan jak alam deungon lôn. Lôn lakèe idin bak aneuk muda, walaupun brat, karena di awaknyan ka trép dibri beuet, selama sakét-sakét lôn hana beuet. Baru malam nyoe rencana keuneuk beuet. Maka lôn ka lôn jak keunoe, lôn peugah bak awaknyoe bunoe beuet, baik. Insya Allah, bak malam laén deungon akan meunyoe na geubri umu panyang lé Allah, tabeuet laén. Nyoe bèk neupeusalah, artinya bèk beungèh-beungèh. Nah, kon lôn cue watèe ureueng droe, teutapi hana mangat, hana meurasa lôn peugah. Lôn jak u Peudaya, nyan kon lôn jak meujamé, teutapi lôn jak bak sahabat, lôn jak saboh gurèe. Apa? Apalagi meunyoe inoe di Peudaya ramé rekan sahabat nyang jameun beuet sapat di Teumudi, dan meunyoe daerah Padang Tinggi nyoe, bahkan aneuk gurèe-gurèe lôn seundiri di inan ka hana inoe di Peudaya kadang, bahkan na nyang di Peudaya, di Kunyét, dan di teumpat-teumpat nyang laén. Sabab ilôn na dua boh dayah meukeue-meukeue. Nyang peurtama di Kuta Krueng, nyang keudua, dudoe barô trok Mudi. Watèe di Kuta Krueng, ramé gurèe-gurèe lôn nyang tuha-tuha dari Padang Tinggi. Nah, teumasok Teungku Din, nyang panyang-panyang meugampông hana lôn tupat. Nah, meunyoe kamoe kheun Teungku Din Padang. Ilôn ban bantu Kuta Krueng pike Padang jih. Nah, meunyoe Padang jih, peugah haba ambo lam udang, nyoe Padang nyoe pakon bahasa Aceh. Nah, watèe nyan manyak-manyak lôn hana lôn teupeue rupa jih na Padang Tinggi. Nah, geukheun lé ureueng nyoe Teungku Padang. Nyoe lôn teubayang Padang, Padang lewat Medan. Sabab Padang nyan nyang na lôn teupeue na, hai na bak buku. Padang Tinggi, ho na tuléh bak buku. Nah, baru na lam Google, baru kan, baru kuat dah. Nah, pulang budaya malam kamu, ya, nah. Sama dia itu tahu kampung lu ini, mana kau tu kopi. Nah, kamu deh, tapi kerodo deh. Meulian na gurèe, nyang geukheun gurèe Bukhari kamoe kheun idéh. Nyan adalah gurèe-gurèe lôn watèe di dayah Kuta Krueng. Maka, watèe lôn jak keunoe Padang Tinggi, nyan hana meujamé. Hana meujamé-jamé lôn that. Bahkan bunoe watèe ban trok lôn piôh di ilèe bak Abati. Bak Abati Zulkifli, karena beliau juga gurèe abang watèe di dayah. Maka dalam hal nyoe, mak meutuwah Meunyoe inoe budaya, sang na lôn peugah haba, nyang padum-padum geuh nyoe, meusti nyoe nyang nyoe ka lheueh nyan. Nyan, ka lheueh, ha? Video nyang keudua nyang ka lheueh awai. Mau tanya hana panyang ulôn. Nah, nyoe kan ka panyang hana peurugoe gob. Nah, hai boh pane ka peurugoe gob. Tajak teungoh malam, tajak maghrib, tawoe tuboh, teungoh beungoh deungon. Jaga deungon ka tajak lom, pajan peurugoe jak bagi deko. Awak teuka tapiôh hék teukoh teuh. Óh lheueh nyan na lôn peugah haba bak balée watée Teungku Haji Supan pan neuwoe. Nah, bak balée, gobnyan sambot até mantong bak rumoh. Nah, dan juga na neupakat sejak malam nyan na Teungku Muhammad Nur. Padum geuh ka gagal, watée uroe nyan peugah haba bak balée gobnyan reuncana untuk lintô likot. Hana até, karena halangan, karena hana watée. Maka nibak malam nyoe, lôn nyang ka trok lôn langkah keunoe bak droeneuh, sekali lagi saya berterima kasih. Yang pertama kepada mandum para panitia penyantun, para yatim dan piatu, nyang ka lheueh neupeuteubiet aneuk miet nyoe keunoe masjid. Andai kata hana neupeuteubiet awak nyoe masjid, ilôn pribadi lôn ka lôn niet dalam até lôn. Pajan-pajan geubri keuseumpatan lé Allah Taala untuk lôn jak bak saboh teumpat. Ilôn nyang ingin lôn meurumpok kon keuchik nyang na dalam gampông nyan, karena ilôn hana kaka lôn inan, hana tauroh Rasulullah. Nah, jadi hana reuncana akan meurumpok, mau nyang meurumpok jeuet cit untuk sambung silaturahmi. Tetapi nyang na dalam até lôn, lôn hanya ingin bersalaman dengan aneuk yatim di mana pun berada. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng peugah aneuk yatim, nyan seulama sehat, ék lôn peutheun, ék lôn jak, adak sakét tapi ék lôn peutheun, nyan teutap lôn jak. Pakon? Karena di balik daripada geutanyoe meuyayangi aneuk yatim, ada hal nyang paling mulia nyang neukeubah lé Allah. Bahkan Nabi sendiri neukheun dalam hadis Nabi. Peue neupeugah lé Nabi? "Man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah." Orang yang membela, yang menanggung beban para yatim, kon meucéh yatim, wa li ghairihi, dan beurangkasoe mantong nyang kafir, arti kafir ureuëng tem pasang badan. Demi untuk mengamankan aneuk yatim, demi untuk peuaman ureuëng nyang geupeuaman lé Nabi, nyang deuh li ghairihi, ureuëng gasien, nyang deuh ureuëng nyang geuyue pasang badan lé Rasulullah, ureuëng nyang dalam keuadaan meukarat, ureuëng nyang ipicrok-picrok lé ureuëng, irumpok gara-gara hana ngon geubayeue utang, tabeudôh geutanyoe tabi keamanan. Bék neuseumeuboh, bék neumeupaké hareuta nyang jeuet tamita, syedara nyan hana tateumé cinta. Artinya, ngon tanyoe peugah haba damai ureuëng nyoe. Walaupun tanyoe hana ngon tabayeue cit, tetapi mampu meleraikan masalah. Nyan peue neupeugah lé Nabi. Nabi neukheun, ureuëng nyang bela aneuk yatim, ureuëng nyang sayang kepada fakir miskin, ureuëng nyang membela ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan pembelaan. Pakon tabela? Karena mengharap ridha Allah, karena mengharapkan syafaat Rasulillah. Nabi neukheun, "Hatani fil jannah." Gata ngon lôn singoh uroe kiamat meusapat dalam syeuruga. Nyan teungku jaminan. Maka jih, tamong syeuruga kon gara-gara seumayang. Kon ngon karena ibadat. Dalam dunia nyoe, geutanyoe tapike, óh watée ureuëng ka jeumot dia ibadat, jeumot geupeubuet buet keubaikan, nyan gohlom teuntée ureuëng nyan göt teungku dalam pandangan agama, dalam pandangan Allah. Karena Syekh Zaid Bukhari Habib, artinya Sayyiduna Zainal Abidin, cot daripada Rasulullah. Na ureuëng teumanyong bak gobnyan, "Wahai Zainal Abidin, wahai Sayyiduna, wahai pangulée kamoe, Zainal Abidin, indang teuh alamat tanda ureuëng ka göt dalam Islam?" Gobnyan neujaweueb, "Kalau engkau ingin melihat seberapa baik agama seseorang, janganlah engkau menilai daripada amal zahiriahnya, tapi lihatlah bagaimana kepribadiannya, cinta dan sayang kepada orang lain, artinya memberi kasih sayang antar sesama makhluk Allah yang na dalam dunia." Nyan gobnyan peugah. Na ureueng kop jeuet ka nyan geujak bak seumayang jamaah. Kriet Abu Dok tulok. Hana teumpat peugah kriet nyan. Liet. Jak jamaah awai gobnyan, suboh awai trok gobnyan u meuseujid. Tapi na ureueng sampai rumoh gobnyan, deuh ka meuuroe-uroe. Hana geuteupeue jak pakoe lé gobnyan, hana geuteupeue peutaba makanan. Nyan ibadat gobnyan dipertanyakan. Pakon? Karena membiarkan orang lain dalam susah, salah geutanyoe dengan Allah. Tujuan Allah Taala geuciptakan, geupeugah aturan sembahyang. Keupeue sembahyang nyoe? Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Tujuan sembahyang ngon jiôh geutanyoe daripada buet nyang geubeunci lé Allah, singkat tapeugah. Allah Taala hana galak keupada hamba-hamba nyang bakhil, bahkan ureueng kriet geupeuhareuem tamong syeuruga oleh Allah. Jadi, kon ureueng kon kareuna gobnyan jai that ileumèe nyang sajan geuh. Artinya, mandum kitab, mandum huköm gobnyan muphom. Teutapi na aneuk miet yatim di sampéng rumoh gobnyan. Ijak beurangkaho untuk silop jupang hana bak gaki. Di gobnyan teumpeue aneuk, hana geupeuduli. Maka Allah neupertanyakan, ileumèe nyang na bak gata, wahai hamba, belum terdidik gata untuk berbagi sesama hamba Lôn nyang na dalam dunia. Lagèe nyan lah kira-kira. Maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyang tanyoe peubuet, na bahaya Teungku meunyoe teukeudi hana tasayang keu ureueng gasien ngon aneuk yatim, rayeuk Teungku bahaya. Na teumpat bahaya jih, nyoe lagèe bahaya nyang na uroe nyoe peue hana sadar geuhnyan. Bala nyang geujok lé Allah Taala meulapéh-lapéh, meutindéh-tindéh. Nyang kana gohlom glah, nyang kana gohlom puléh, meutamah deungon cobaan laén geujok lé Allah. Kenapa kita tidak sadar? Uroe nyoe geutanyoe han glah-glah lom ngon corona. Dan habéh-habéh corona meutuwah nyan nyoe ka cit hana bisa. Ataupun ka lahé tujoh, ataupun ka rayeuk tujoh, jadi blum-blum dah. Hana habéh-habéh. Mati ban hi corona nyoe, lagèe ureueng keunong-keunong tu. Corona. Dan ijak beurangkaho, dan ijak. Dan ijak lagèe bak simpang ni, peugah na corona kayu keunan bilang. Dan ijak dewan yang tadi bilang, susah. Artinya uroe nyoe geutanyoe gundah, até geutanyoe hana aman, mandum uroe nyoe terjepit. Nyan teungku bala. Hakikat daripada bala dan wabah, susah geutanyoe dalam dunia nyoe. Na wabah secara zahiriah, na wabah secara batiniah. Geutanyoe uroe nyoe memang hana keunong tangieng lagèe keunong tangieng ureueng jameun. Meunyoe ureueng jameun até keunong tangieng nyan sicukok geuh. Ureueng jameun-jameun beureueh nek-nek nyoe, sehingga nyan hana geuteupeue, hana geupeugah corona nyoe, hana geupeugah corona jih, karena nyan bahasa laén nyoe. Igat nyoe muphom, dia muphom droe geuh. Geuboh Yunan penyakit tangieng, tangieng peue, tangieng jabrok. Óh lheueh nyan na tangieng-tangieng geureuga rampok. Na tangieng-tangieng budok antok. Lheueh budok antok lom. Nyan meunan bak ureueng jameun. Cara geulép beureueh bagi ngon rumoh sakét teungku hana. Di Padang Tinggi sidroe sagai menteri. Nyan ubé na ureueng sakét, nyan menteri, nyan tukang jarom, jarom saboh tok. Oh, watèe ka tumpôi jarom, gasah geutanyoe dah lagi. Nyawa kan? Hai lom idéh jih nyoe bukan lôn nyoe, na menteri jameun jih nyoe menteri lah. Gohlom lagèe tu. Lôn deungoe cerita. Nyan nanti ka tumpôi jaroe, geucok kieng, taboh meuteulok kieng raya capé. Lagèe ureueng asah sikilipan, jangan guru-guru janggot. Geucok putra nan di jaroe nyang teugeungieng hana geuh tinju, geupleue bak puna ni, bak teulok kieng, gasah ka tajam. Ikeue sawa gasah, ikeue ureueng keuneuk jaroe. Kiban perasaan, lagèe ureueng nyang sejuk-sejuk alam puléh laju. Ureueng jameun, nyan sakét ikat nyan. Peue keuh keunong tangieng, keunong babah, keunong nyoe, keunong jih. Nyan ka dari beureueh jih. Nyan uroe nyoe lé geutanyoe tangieng patéh. Leubeh bak keunong tangieng jih, meunyo lagèe keunong uroe nyoe. Mandum ureueng dalam gundah, mandum ureueng geulisah. Aneuk miet uroe nyoe nyang na seunang corona nyoe kan ni, pakon pré lah. Nyan yo nyang bingung ayo kau biar corona. Geutanyoe hana teuhom laju pilih. Hai lagèe na keujadian lôn kalon bak video, na ureueng tuha, hai geuteubiet lé saho, mata geukarabu. Trok ureuëng jak jok péng BLT. Geutanyong lé masyiek nyan, "Hai neuh, peue péng nyoe?" Geujaweueb, "Seudeukah nyoe." "Seudeukah pane nyoe?" "Seudeukah corona jeuet." Peue geukheun lé nèk nyan, "Ya Allah, kan ubeut that göt akai corona nyoe. Supaya mumu, ya Allah, peumudah rezeki dan lagèe ulôn, di awak jok bantuan." Nyan salah berita, salah pemberitahuan. Lé ureuëng nyang hana muphom geukira nyan pura-pura, tapi uroe nyoe ka beubahaya. Ngon sabab corona nyoe, aneuk-aneuk uroe nyoe ka liar. Generasi uroe nyoe ka rusak. Leubeh-leubeh permainan-permainan nyang tidak mendidik. Dan uroe nyoe generasi geutanyoe nyoe tuha muda sama dipeungeut lé nyoe deungon keulalaian. HP adalah sesuatu yang menghancurkan generasi. Ikaphé diciptakan HP nyoe keupeue? Untuk dipeureuloh generasi. Awaknyan hana lalée, that lagée lalée aneuk geutanyoe. Ngon permainan-permainan, mereka sedang mengatur program. Nyang keujeuet lôn berharap kepada adik-adik dan rekan-rekan remaja-remaja yang muda-muda, bék kamoe habéh ngon permainan nyan. Pungo keuneuk. Dan uroe nyoe ureuëng ka jimeurampok, uroe nyoe ureuëng ka beurani dicucu ngon gara-gara hanset péng untuk maén permainan. Itempoh, itempoh ureuëng laén, padahai peureulée péng 70 ribée untuk bloe saboh B. Nyan istilah B, singkatan daripada bangai. Iku bangai lé nyoe. Ha, tiga nyang tanyong itu, wang di beugöt di blok di jago. Ha, kue ke itu. Nah, di porno bawa yang hente. Ha, kabi hai blok, blok tiga, tiga. Ha. Nyan kali di tiga, tiga game-game ini. Dengan bunga dong yang main. Lalai that. Nyoe ka mandum-mandum lalée. Ka iék lah. Aneuk miet meu'en nyan, ureueng chik meu'en nyan, trok bak keuchik uroe nyoe meu'en chik. Bak sawa di abéh chik, bak sawa lagèe lé chik, lé chik, bang kuimu. Kuimu nyan naik kubah lé micok, kata malam baroe, bayu, bayu, keuchik. Dang-dang até peugah rapat di meunasah, dang-dang mulai rapat trok ureueng gampông, tinggai chik lé dia. Man kiban ka generasi. Nyan ata gob. Ata gob, ata kafé. Permainan yang melalaikan, kufur nikmat nyang keuneuk peugah. Geutanyoe hana tapergunakan lé watèe nyang göt. Maka meunyo hana sama-sama tameujaga-jaga uroe nyoe. Menjaga generasi adalah kewajiban. Ingat uroe nyoe ka dipoh generasi geutanyoe. Nyoe generasi nyang rayeuk-rayeuk lagèe nyoe hana teupat harab. Ureueng lalée deungon game, gohlom abéh game nyoe ka jiteubiet game laén dan hana peue tamusyawarah. Hana peue tamusyawarah ngon aneuk muda lagèe nyoe nyang ijih lagèe nyan buet jih. Nyan hana ipeurumoh sapeue, mai tapi hana peureulèe urôk, dan hana peue, hana peureulèe keupeue jih hana peue pajoh. Nyang penting jih leungkap deungon permainan. Ini berbahaya. Bahaya nyoe meunyoe teukeudi bak ureueng na péng, na yah, na ma, ka jeuet guna ngon ilong. Teutapi kalau seandainya terjangkit ata nyoe bak aneuk yatim nyoe meuti, nyoe soe tanggung jaweueb? Ini dosa bersama. Allah Taala ka lheueh peugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah akan mempertanyakan bak geutanyoe nyoe, "Ék na tanggong jaweueb tanyoe keu aneuk yatim? Ék na tanggong jaweueb geutanyoe keupada fakir miskin?" Neucikalon teungku dalam Al-Quran. Ha? Ha, dalam Al-Quran bak pertengahan ayat, nyang ayat jih, meunyoe ujong ayat, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Apa yang Allah Taala gambarkan dalam surat ini? Dari ayat 15 sampai ayat 30. Nyan Allah Taala menggambarkan kehidupan umat manusia, kehidupan manusia, kehidupan makhluk yang na dalam dunia. Memang neupeugah lé Allah, apabila dan adapun Kami berikan, apabila Kami berikan nikmat, Kami berikan karunia, Kami berikan kemuliaan kepada manusia, wa na'amahu, dan Kami berikan kekayaan kepada mereka itu, maka mereka mengatakan, peue peugah lé ureueng nyang meurumpok nikmat, fa akraman, lôn ka geubri keumuliaan lé Allah. Dan apabila Kami berikan kepada mereka kesengsaraan, geupeuseumpit dalam kehidupan, maka manusia dituduh, lôn ka geupeuhina lé Allah. Kalla, neupeugah lé Allah, bék kapeugah lagée nyan, hai manusia hai. Kon nyan, kon nyan bak. Kalla, jangan katakan demikian, tetapi sadarilah dirimu. Na katukan gata udeb dalam keadaan meunan. Yang pertama, gata talanggar aturan lôn. Gata lari daripada nyang lôn peurintahkan. Padahai ka lheueh lôn peuingat gata. Peue lôn peuingat kamoe, ya Allah? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Beurangkasoe mantong nyang plueng daripada peurintah lôn, nyan udeb gata akan lôn peususah uroe dan malam. "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Hidupmu dalam keadaan berbahaya, neupeugah lé Allah. Bék tapeugah lom. Bék tapeugah corona, susah udeb. Tanyoe uroe nyoe nyang mengundang cobaan geujok lé Allah. Tanyoe uroe nyoe nyang undang. Gohlom habéh masalah nyoe, ka meutamah lom ngon masalah laén. Teuh masalah laén, nyoe keujadian ujeuen-ujeuen lawét nyoe dasar ujeuen rahmat. Teutapi uroe nyoe teungku ujeuen nyoe ka jeuet keu bala. Bak geutanyoe teungku gohlom banjir, tapi gob teungku ka hanyut rumoh. Ka maté binatang, bahkan jiran geutanyoe di Medan na nyang telah kehilangan nyawa. Di Lhoksukon gohlom tho ié. Dari Medan mantong ijeuet jak trok Lhoksukon ija. Pakon? Meunyoe mantong raya geupeugah mantong Kurnia nyan leubeh 2 meter. Meunyoe jak igulong. Nyoe bala. Pakon teujadi bala lagée? Allah Taala ka lheueh peugah dalam Al-Quran, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Hancurnya di darat, hancurnya di laut, artinya terjadi musibah di mana-mana. Nyoe uroe nyoe ka leungkap bala geujok lé Allah. Gohlom habéh saboh ka meutamah nyang laén. Ekonomi rakyat meutamah sempit. Geutanyoe masyarakat hôi tajak kon lé, hana teuteumpat meungadu. Bala sabe-sabe geujok lé Allah. Pakon geujok bala? Saidina Ali ka lheueh geujaweueb, "Ma nuzilal bala illa bi dzambin, wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Hana geubi cobaan lé Allah, keucuali desya geutanyoe tiep uroe meutamah-tamah. Dan han gadôh bala nyoe geubi lé Allah, bahkan laén akan geutamah lé Allah. Seulama geutanyoe gohlom beutaubat, maka semua cobaan akan Allah Taala kirim sampai geutanyoe sadar kepada Allah deungon taubat nasuha. Wa la rufi'al bala illa bi taubatin. Han gadôh bala nyoe meunyoe geutanyoe hana tem taubat kepada Allah. Dasar musibah karena banyak dosa. Allah Taala geubri geutanyoe supaya geutanyoe nak sadar. Han sadar, geutamah lom lé Allah. Cuman, adakah kita menunggu datangnya azab? Tham ka thé meunyoe tanyoe peugah, bék lé talakée tamah. Ka trok watée teungku uroe nyoe taibadat. Pajan tanyoe ibadat? Pakon tapeugah uroe nyoe ka trok watée? Hai sabe meunan pih tapeugah. Nyang gohlom habéh kada seumayang neukaza syara dua. Bék lé neupeugi, bék lé neumeudawa, bék lé neuputôh-putôh syara. Itôb lé kaphé uroe nyoe ka lheueh teuntée. Mandum pos ka lheueh neupeugöt. Óh watée ureuëng icoba dipeudeuk-deuk lam gampông, ipeumeuhai barang, watée meuhai barang meukarat ureuëng. Watée ureuëng ka meukarat ilakée lé syara hana geuteupeue jok, maka ibeudôh kaphé itamong dalam gampông. Na pengkhianat nyang menawarkan jasa, artinya ureuëng nyang nyoe geudeuk, sehingga gobnyan menghalalkan segala cara. Di ateueh ayat nyan Nabi neupeugah haba. Di ateueh ayat, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri," Nabi beusabda. Peue neupeugah lé Nabi? Apabila umat lôn, manusia nyang na bak akhé zaman, dalam mencari kekayaan duniawi, dalam mencari nafkah, mereka menghalalkan segala cara. Di saat manusia jipeuhaleue ubena cara, hana nyang hareuem bak jih, nyang na cita-cita jih beutôi, Allah Taala akan geubri bala keupada ureuëng nyang lagée nyan dan keupada ureuëng lingkaran jih, kon jih mantong keunan, mandum ngon peue? Bil wabah. Geubri peunyakét danot lé Allah. Nyoe peue sabab? Karena ureuëng ingin kaya tidak pernah peduli antara haleue dengan haleue. Bahkan, ka lheueh neupeugah lé Salman Al-Farisi. Peue neupeugah lé Salman Al-Farisi, gobnyan geudeungoe daripada Rasulullah peugah. Hadis nyang geuriwayat lé Abu Hurairah. Peue neupeugah lé gobnyan? Akan trok zaman di ateueh umat lôn, jroh keu zaman nyoe. La yubala. Manusia nyang na bak akhé zaman mereka tak peduli. Yang penting cita-cita hun até trok. Mereka tidak akan pernah peduli antara halal dan haram. Ateueh nama jeuet keu péng, bék ilée tapeugah haleue, nyang hareuem diijok. Uroe nyoe teungku mantong pandai nyang tanyong. Dan nyan ka ikheun lam gampông. Beudôh ureuëng lôn deuk lôn theun. Lam gampông nyoe ilôn hana sapeue nyan, aneuk lôn sakét. Nyan até lôn tanyong-tanyong bak ureuëng hai tukang cerai, nyoe peureulée péng 200 ribée, geubeuet. Nyoe peureueh kayée rumoh aneuk nyan peureulée ubat. Idroe nyan masalah lé ôk meukarat meumpu ata. Beutôi, neujak bak sijih, na péng bak jih, iputang. Na péng bak jih putang, hana payah syarat nyoe syarat jih. Neumé KTP mantong, mereka akan meminjam tanpa agunan. Nyang ikheun uroe nyoe péng rentenir. Pajan na tadeungoe tanyoe lam gampông? Nyan péng-péng rentenir, nyan péng simpan pinjam nyang jok-jok lam gampông. Péng meucapeung, péng meubungong. Óh watée hana ngon tatôb, gohlom na peureunah tadeungoe beurita. Óh watée lewat watée tôb, pat na tadeungoe icok beulangong ureuëng po rumoh. Untuk tôb bumoe. Mutang nyan 2 juta, bayeue 2 juta 2. Nyan 200 ribée leubeh, kan pulang keu jinan, keu awak keureuja, awak tukang peutaba-peutaba péng. Beubahaya. Sehingga putôhlah persaudaraan. Uroe nyoe lôn mutang péng nyan 2 juta, ka lheueh jimutang keu lôn. Singoh troh droeneuh, neungieng lôn ka meuhina péng, idroeneuh ka lheueh teuléh péng, neutanyong bak lôn, "Hari nyoe pane jok péng lé?" Nyoe ka meuhimangat keu bacut udeb, ka leubeh keu lôn bacut. Ha. Ilôn mantong kulakée bak gob, meunyoe peureulée péng kajak bak jih. Keuneuk buet mandum jak bak jih. Nyan ureuëng antara rumoh nyoe ngon rumoh jih hana meuteulilé. Mandum hanyot ngon péng simpan pinjam. Itu cara mereka. Dan geutanyoe pih teuka tapeubiyeu. Karena masyarakat ka aman. Karena ureuëng gampông ka teunang, ka na pat meutat. Masalah dosa hana dosa hana payah teupeue. Meunyoe kon geubri wabah lé Allah, akan geupeubanjir nanggroe, bahkan banjir bandang. Nyan janji geupeugah lé Rasulullah. Ataupun ka lagée nyan, ay yakhsifa fil ard, geubri tanoh longsor. Kalau manusia telah menghalalkan segala cara, maka risikonya berbahaya. Allah Taala akan geututup pekerjaannya dengan geubri musibah. Leubeh-leubeh nyang meudeurita uroe nyoe dalam gampông teungku, ureuëng gasien, ureuëng gasien hana hidup lé. Ureuëng gasien nyan teungku, igabée geuteurimong doa lé Allah. Neukeujeuet awak nyang tajak-jak lé nyoe. Na program nyang teungoh tapeujalan, na program BMU. Artinya BMU peduli. Lagée nyang deungoe-deungoe lé ureuëng droe na peugah rumoh nyang jipeugah lé BMU, teumasok bangsa nyang bak sagoe nyan saboh. Blah deh, ha? Blah deh keudeh. Aleh putéh nan gampông bak ujong. Alam kebun nan bak urat. Kalian sejarah ayah orang nyang ni aduh. Nyan pane péng tapeugah rumoh nyan. Oh watée na pengajian-pengajian lagée nyoe. Baik pengajian lôn ataupun pengajian ayah. Meutiek-tiek céléng. Hana payah le-le, ubé-bé na muda. Na 10 ribée, 30 ribée, 5 ribée jeuet. Na 20 ribée, 20 ribée lé ureuëng. Keupeue péng nyan? Tan udeb sosial keumbali. Peue sabab? Di balik daripada ureuëng gasien nyan, dalam rumoh ureuëng gasien nyan na meuh, na intan, berlian dan permata nyang katanya hana turi lé geutanyoe. Aneuk yatim ureuëng gasien seubeunarnya intan, berlian dan permata. Geuyue peutimang nyan bak geutanyoe lé Allah, Allah Taala akan geupeumulia geutanyoe. Aneuk yatim nyang na dalam gampông, nyan awaknyan geupeumeuh. Intan, berlian dan permata mereka itu mahal. Nyang meuhai peue? Doa mereka dapat mengguncangkan aras. Ureuëng gasien gobnyan bék ka meudoa keudroe keu beukaya, tapi gobnyan geumeudoa keu ureuëng laén. Doa gobnyan geuteurimong lé Allah. Lé ureuëng nyang ka kaya, maka geucok ata nyan geumeuseudeukah keu ureuëng gasien. Meunoe teungku dalam aturan agama. Islam kuat karena sosialnya kuat. Pajan mulai kiamat donya nyoe? Di saat ureuëng ka geupeumaté sosial nyang geupeugah lé Rasulullah, maka kiamat itu sudah mula-mula terjadi. Watée ka maté sosial, ureuëng ceumeucue. Kiban hai ceumeucue teupaksa. Ureuëng gasien deuek aneuk deuek peurumoh, geuteutap geucok ata gob. Pakon hana siap untuk beurangkat ho. Teupaksa nyang geuceumeucue kon galak lé. Oh watée dudoe barô mangat ngon cok ata gob. Tapi geucok phon karena teupaksa aneuk deuek peurumoh deuek. Aneuk geusakét, peurumoh sakét, roh geucok ata gob. Soe salah? Nyang geupeutanggung jaweueb bak ureuëng nyang na dalam gampông. Pakon hana meutreun-treun ramé-ramé. Lagée cara nyang ka lheueh geubantu lé Rasulullah bak ureuëng-ureuëng awai, sahabat-sahabat awai, geumeuripée-ripée gandom, óh lheueh nyan geucok jak bagi keupada fakir miskin. Lindungi ureuëng beriman adalah kewajiban. Nyoe ureuëng mana udeb lé, maté-maté. Dan watée tajak tu talakée tanyong oleh digo fitnah rata-rata. Peugah lé ureuëng. Nyang keujak teungku nyan diseudeukah saja lom lé, sapat péng lé ho keuneuk. Lôn gohlom pernah lôn cok péng meuseudeukah, na peue lé. Hah? Dan nyang ulôn kheun nyan lagée ka leupah kheun, lagée ka peugah ka rumoh tujoh gobnyan, baru ka lagée ma. Leupah kheun nyan balak dah. Nabi kira kan lôn mita kan kok peugah rumoh ma droe, bukon rumoh tujoh droe dan. Tapi bék tapeubungéh droe teuh, karena ureuëng ka awam, karena persaudaraan nyoe ka jiôh that. Lam udeb tanyoe ka itamong gob, dah itamong gob, itamong musoh. Maka uroe nyoe teungku teuingieng lé geutanyoe keuhidupan nyang ka na nyoe. Han jeuet keu peulajaran bagi geutanyoe, meunyoe han jeuet berarti geutanyoe ka maté peurasaan. Óh lheueh nyan aneuk yatim nyang tanyoe kalon bunoe na agam na inong. Nyan lam kawan aneuk yatim nyoe pun na awak reman-reman ukeue nyoe. Memang uroe nyoe jih nyoe hana yue mantong aneuk miet. Tetapi 40 tahun yang akan datang, 40 thon ukeue nyoe, nyoe lam kawan aneuk yatim nyoe na camat Karang Tinggi nyan tu. Hana katuri lom. Nyang teuh nyang jeuet keu camat di agam-agam nyoe. Nyang inong-inong na peurumoh, na peurumoh bupati Pidie nyan tu. Pane awak, awak peudaya ngon droe. 40 thon ukeue peurumoh bupati Pidie. Awak peudaya. Berarti kantong yatim ka lagée nyoe. Pakon bupati lam kantong, hai kantong, hai kantong. Meunyoe awak nyoe na kantong awak nyoe pasti diingat. Dan ilôn nyang lôn peubuet nyoe, antak uroe nyoe mantong diingat lôn. Lôn hana geusantôn lé ureuëng gampông, sabab di meuninggai ayah lôn, lôn ka rayeuk lôn hana lé yatim. Tetapi adék-adék lôn mantong yatim. Lôn, lôn rumbok ngieng malam, malam uroe raya. Uroe raya puasa i gampông, óh watée lôn mantong i dayah. Watée meuninggai ayah lôn, na adék lôn nyang yatim. Na lhée geuh, na dua droe nyang memang usia geuh mantong yatim. Nyang saboh inong, nyang saboh agam. Teungku Jarjani nyang dari nyoe ka geujak-jak. Ha, lôn gantoe-gantoe acara lôn. Dasar gobnyan jameun yatim. Lôn kalon i meulasah, ubé raya lôn bri, geubeudôh ureuëng gampông lôn. Bak malam santunan geumeuseudeukah 5-5 ribée sapo ka adoe lôn. Na nyang jok 2 ribée ubé-ubé na muda, nyang kon ata geujok lé gampông, geubeudôh ureuëng geujok seudeukah bacut-bacut sapo. Na nyang jok jakrong tuha watée nyan, artinya jakrong nyan ka lheueh geupakée lé ureuëng. Karena kamoe dalam keadaan yatim, ureuëng geumeuseudeukah. Cok ija nyan. Na ureuëng cok ija na padum-padum grek, ladôm tinggai keu jih, dan ija nyan siôn dua ôn lôn cok ilôn lôn mé u dayah, lôn pakét lé lôn. Teuingat lôn keujadian nyan sampai deungon uroe nyoe. Kapan, ya Allah, neubri watée keu lôn untuk lôn gerak membahagiakan ataupun memberi ketenangan bagi aneuk yatim. Memang nyang tanyoe bri teungku hana seberapa, tetapi nyang paling ternilai nyan teungku rasa peduli geutanyoe. Aneuk nyoe teungku hai jeuet cok ata gob nyan. Tanyoe na pat ata. Ha, dan mata-mata nyoe, meunyo batang hana tueng lé nyoe gampông, hana tasayang lé, hana tasantôn lé. Na hak untuk tapeugah. Aneuk yatim-yatim nyang agam-agam nyoe na calon DPR, nyang ka teuntée na calon keuchik. Jih uroe nyoe yatim, tapi 40 thon ukeue, watée tanyoe ka tuha-tuha teuh, watée tanyoe hana lé ka meuninggai, lam kawan awak nyoe na nyang jeuet keuchik. Keuchik dari aneuk yatim, watée teungoh yatim jih uroe nyoe tasantôn lé geutanyoe. Pasti jih nyoe, jih óh watée ka rayeuk, óh watée trok uroe-uroe teuteuntu akan iduek rapat di meulasah. Karena latar belakang aneuk yatim nyang terdidik, nyang tasantôn, maka aneuk yatim nyang ka jeuet keuchik singoh, jih jak uroe nyoe yatim, singoh jeuet keuchik. Sering tasantôn di meulasah, tasantôn di masjid, jih singoh akan icok keusimpulan. Ipeugah peraturan dalam gampông, peue ipeugah peraturan? Tiep buleuen harus ada dalam gampông tanyoe santunan aneuk yatim. Keuchik langsong treuk untuk jak cok jak kutép breueh dalam gampông. Jak lakée bak masyarakat untuk nyang geubri. Dan bék beureuhenti nyan malam nyoe. Nyoe mandum tanyoe na keuchik, malam nyoe na keudua pemuda. Ci aneuk muda meutuwah nyan bekerja untuk agama Allah. Sayangilah mereka, karena aneuk yatim nyoe aset nanggroe, aset agama. Reuloh awak nyoe, reuloh agama, reuloh agama, fitnah terjadi dalam dunia. Makanya Allah Taala geuancam dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Peue Pengkhianat dalam Islam adalah ureuëng nyang hana sayang keu aneuk yatim. Teumasok ureuëng khianat di Islam, ureuëng hana tem sayang keu aneuk yatim. Meunyoe dalam ayat bunoe, kenapa terjadi bala? Kalla, adakah kamu tidak tahu? Jangan salahkan Allah. Keunong bala keu kah, hai manusia, karena gata tasia-siakan aneuk yatim. Wala tahuddu, dan kamu tidak pernah memberi bantuan kepada fakir miskin yang dalam kelaparan. Nyan karena nyan kheueh geutanyoe geujok bala lé Allah. Geutanyoe carông bak tameulakée bak Allah. Geutanyoe carông bak tapeugah hak droe bak Allah. Teutapi lé geutanyoe hana pernah tameuseuleuah untuk tajok hak gob nyang juga ata nyang ka tageuyue lé Allah. Tamuphom agama siteungoh-siteungoh, tacok nyang peureulée droe teuh, nyang kira-kira meucukup geutanyoe hana lé peurumoh. Maka, wahai para pemuda, lôn saran, dari malam nyoe ci duek rapat sabe-sabe muda. Nyang pat ilikot geutanyoe na mak-mak geutanyoe pasti akan geujok. Na aneuk yatim geutanyoe lam gampông dan saboh gampông. Dalam pemukiman Peudaya na gampông limong, nam boh ataupun tujoh boh. Lam saboh-saboh gampông na aneuk yatim tujoh droe ataupun lapan droe. 10 sateue. Nyang pat ilikot geutanyoe na mak-mak nyan. Nyoe malam nyoe geudeungoe sama rata. Saban-saban deungoe. Na keuchik-keuchik malam nyoe. Bék ka peubeuo droe keu nyang ka peubeuo lé Iblih. Nyan fitnah syaitan nyang teujadi bisikan dalam punyueng geutanyoe, dalam até geutanyoe. Bék ka peubuet ata nyan. Malée ka ipeugah. Tapi bék ka patéh ata meutuah. Nyan pahala geujok lé Allah akan geupeuamphon desya. Kiban cara teukeureuja? Buleuen ukeue, lôn beurharap. Tapi meunyoe ka lheueh lôn peugah lagée nyoe hana beujalan, lôn tanyong mantong bak ureuëng nyang na ié Peudaya, meunyoe hana beujalan, cukup sudah peurtemuan geutanyoe malam nyoe. Berarti hana lé urusan lôn ureuëng droe. Paléng-paléng lôn jak keunoe ka lagée nyoe tugaih, lôn jak lôn bak buet droe. Tapi meunyoe buet nyang peugah-peugah lagée meunoe hana kutem lé, kutem. Padub keu ka lôn peugah haba nyoe. Man awai hana peugah haba biet. Na takikot lagée meunan. Rupanya tapeugah meunan-meunan hana muphom. Uroe nyoe pakat peubuet. Nyang payah kamoe peubuet peue? Buleuen ukeue jih treun lam gampông dia. Jak tok-tok rumoh ureuëng lam peuet bak isi. Imeum dusun dampingi ketua pemuda. Tuha peuet, tuha lapan bèk hana muphom tugaih. Peugöt keukuatan. Lé keuchik geupeugöt pengumuman. Nyoe teungoh aneuk muda itreun keu gampông. Ci neukeubah peue aneuk muda untuk tasanton ngon yatim. Maséng-maséng pike keu yatim gampông droe. Beudôh gata nyang muda-muda jak bak rumoh mak-mak nyan. Sigohlom kajak bak rumoh mak gob, kajak bak rumoh mak droe ilèe. Ci ngieng peunumaré laju. Cok breueh meusaboh mok. Han gasien deungon tameuseudeukah saboh mok. Ladôm ureueng teucaré geubri. Cok breueh rata-rata jurông teuma. Geujok saboh reugam, saboh reugam cok. Dan bèk neupeumada ngon breueh, na péng 2000 meuteuk di rumoh, na péng 5000, nyan péng 5000 nyan han kaya, na hana pun keubah. Bèk neupeukriet droe, ureueng kriet hana geugalak lé Allah, hana geugalak lé Rasulullah. Aneuk yatim, fakir miskin nyan amanah Allah, keuneubah Allah dalam dunia. Aman awak nyoe, aman ureueng laén mandum, agama-agama göt. Pakon Allah Taala geupeugah pengkhianat ureueng hana sayang keu aneuk yatim? Karena aneuk yatim nyoe ureueng hana soe jaga. Watèe jih hana soe jaga, rayeuk jih nyoe. Rayeuk jih tuha mak jih. Mak jih teubiet tamong rumoh sakét karena ka tuha. Maka aneuk yatim akan ijok ata gob. Lagèe keujadian dalam nyoe meukat sabe beugöt karena terpaksa mak jih sakét. Ilôn ka lôn peurintah aku. Di antara peumain nyang lôn meureumpok, pakon lagèe meutuah ka meukat sabe, meu'ah biya peurintah. Lôn keuneuk beuuloe lôn meu'ah. Tapi ada kabutoe ureueng laén nyang teuha keu peugi, pungo gob, seumbahyang gob peugi, sira ié peugah. Abiya lôn nyang teuka di kapuléh mak lôn peubiyeu. Pakon mak droe? Sakét mak lôn ka keunong paru-paru, mak lôn payah operasi karena gagal ginjal. Reutôh juta peureulèe péng bu, nyang deuh bak jih meukat sabe. Uroe nyoe ada peusalah jih. Karena ka beh lheueh aneuk miet lam gampông tu. Pakon hana teumiké barokah sigohlom reuloh jih. Ini dah hana reuloh. Itu seulamat mai. Mana itu seulamat mai? Ancô, ancô, ancô aneuk tanyoe jeuet. Seulamat mai jih abeh reuloh aneuk gob tu jih. Nyan ureueng nyang peugah nyan meunyoe bak lôn geukheun kuikai tu. Sigohlom jih nyoe buet pakon hana tanggung jaweueb ramé-ramé. Nyan lam gampông-gampông ramé ureueng gasien nyang ka leumpah rumoh. Bèk jak peudalèh keu po nyoe, peudalèh keu po jih, bèk peudalèh keu pemerintah nyoe, peudalèh keu pemerintah jih. Allah Taala geupeutanggung jaweueb ureueng gasien kon bak pemerintah. Pemerintah jih na tanggung jaweueb droe, tanyoe ateueh nama ureueng iman na tanggung jaweueb droe teuh. Ara'aita alladzi yukadzibu biddin, ureueng nyang na agama bèk na pengkhianat, tanyoe ureueng agama deungon agama Allah. pribadi-pribadi tanyoe bèk jeuet keu pengkhianat. Ureueng hana sayang keu aneuk yatim, ureueng peutiek-tiek boh aneuk yatim dan fakir miskin, geukira pengkhianat lé Allah. Dan pakon geukira pengkhianat? Karena óh watèe ka lagèe nyan nyang akai droe aju-aju. Na lom fawailul lil musallin. Soe ureueng fawailul lil musallin? Alladzina hum an shalatihim sahun. Ureueng nyang hana seumayang teupat watèe, nyan pengkhianat dalam Islam. Akan hanco geutanyoe dunia dan akhirat. Maka gata nyang muda-muda, nyoe jiduek rapat, nyoe cara ka tajok. Meunyoe sidroe dah hai tapike, ilôn lagèe nyoe lôn peubuet idéh gampông, idéh ngieng lagèe nyoe lôn keureuja. Nyan keuh nyan lôn peugöt beuet ngon aneuk muda idéh ngieng malam Senin. Óh watèe ka keuneuk trok jatah santunan, seurentak treun. Treun lam gampông, peusapat breueh ureueng nyang na meurumpok. Óh watèe kabéh tajak mandum, cok breueh nyan bagi sama rata. Kadang-kadang meurumpok breueh na 100 kilo. 100 kilo meurumpok breueh lam buleuen nyan. Aneuk yatim na 10 droe, nyan kamoe bagi 10 kilo teupông. Sira tajak nyan na ureueng jok seudeukah, na nyang jok 5 ribèe, na nyang jok 10 ribèe, na nyang jok 20 ribèe, ureueng nyang muda, 2 ribèe jok, 2 ribèe jok. Nyan péng nyan tabagi sama rata. Kadang-kadang meurumpok péng juta, kamoe jok breueh 10 kilo, péng 100 ribèe. Terbantu ya bacut. Meunyoe tatem buku selesai. Dan insya Allah, meunyoe nyoe udép akan hebat kembali geutanyoe dalam dunia nyoe. Geutulông tanyoe lé Allah. Bèk tapike rugoe, hana rugoe. Padahai nyan tameuritée-ritée péng. Ipeudaya nyoe, ipeudaya meurumpok. Hah? Padum droe na ureueng Islam? Kami Islam, kan musyawarah. Hana saba deungon ma. Padum droe? Padum droe na rakyat nyoe teh? Na 5 ribèe? Nyang ka balek na? Leubeh, 7 ribèe na? 10 ribèe tu. Leubeh ni. 10 ribèe tu. Nyang waras, nyang ka kira pungo. Kada. Tapi dalam bunga bina ni dah jauh di bangka 10 ribèe. Eh? Bak 10 ribèe tu. Ureueng nyang jak keunoe meuseujid nyan meudeh di gampông. Ya, padum nanti ni teh. Saboh lah dunia, bah. Berarti ureueng dalam pemukiman Korea, bagaimana tahu ya? Ha. Nyang agam-agam. Keunoe geujak nyang ka balek. Lah kami. Ada lu jak kami dia. Ada yang boleh bagi aku ni. Kita ho jak ke dalam, bagi hari ya. Ha. Nyan brôk akai tapi hana ibadat gara-gara teuria telepon. Ilôn kan nyan guru buat. Nyan urusan droe. Tanggung jaweueb ngon Allah Taala, peubuet jih na buku. Alèh geutanyoe mandum akan meurumpok ngon Allah Taala uroe kiamat. Meunoe ilôn peugah, teungoh peugah. Na ureueng nyang peudaya 10 ribèe droe, inong agam 10 ribèe nyang ka balek. Nyang lôn keuneuk peugah, sibuleuen geutanyoe tameuseudeukah, tajok péng bak imeum mukim. Bak imeum mukim peudaya, nyang peugah haba meunoe, tajak ibu peugah meunoe. Nyoe kubu tanggung jaweueb imeum mukim. Nyan treun-treun nyoe kubu lôn. Kaka dan jang. Artinya takeureuja sama, sama-sama keureuja. Mandum beuna keureuja. Meunyoe tameuseudeukah 10 ribèe po. Na ureueng nyang gasien ngon budaya nyang hana péng lam sibuleuen keu ukuran gasien, ikat nyan 10 ribèe péng sibuleuen keu indah ureueng kok na. Miena na sibuleuen pun kuo ini nyang keu ini. Sayang demi 10 ribèe péng hana terjadi ureueng nyang keu ureueng. Hana mungken kok hana péng 10 ribèe lam gampông. Pasti na péng 10 ribèe rumoh geuh. Tiep uroe jih na keumita péng. 10 ribèe. Geupeusapat lé ketua pemuda geujak rata rumoh geulakèe péng 10 ribèe. Bèk tacok per ureueng jeuet cit per rumoh. Padum boh kaka inong peudaya nyoe. Takheun jeuet na 7 ribèe kaka. Trok? Ha, mari deh. Nah. Ha. Ureueng hargai jai. Bagi dua mandum. Udah di guna ureueng. Wari dia bukan. Beh. Meunyoe diberi budaya tu, 2500 boh kaka. Nyan lebih kaka gantung. Ha, ni ati kaka gantung, awak nikah malam baru. Nah, pane na rumoh meupat-meupat lom, kalau meupat rumoh ni. Nyoe tacok juga ka tetap 2.500. 2.500 boh KK, saboh KK 7.000 mereka. Neupiké dek baru pakai. Ci kali 10.000 takali 1.000, meurumpok péng teungku 10 juta. Nah, betul? Salah. Saya tu pernah tamat di pulang, salah berhenti dulu. Nya. 10.000 takali 1.000, nyan beutôi dah. Ni kan bila kata ibu dah, aduh, ibu dah corona apa. Berarti na péng lam sibuleuen inoe budaya 25. 25 juta. Geubri breueh lé ureuëng lam sibuleuen saboh moh saboh, per KK tajak cok breueh. Nyan kon aneuk yatim mantong meurumpok santunan. Fakir mati, fakir miskin nyang na di budaya nyoe akan terjawab. Nyan meunyoe tacok per KK, tapi meunyoe lagée tapeugah bunoe, 10.000 droe ureuëng nyang talakée péng inoe di budaya, 10.000 kali 10.000, meurumpok péng 100 juta. Mandum aneuk yatim meurumpok ék nyang barô. Nyan hana lé aneuk yatim nyang deuk-deuk droe. Ék na teuma péng 100.000 nyan, nyan nyang tan. Beutôi, karena kriet awai lahé kriet ngon ureuëng. Ka ipreh lé liet. Bahkan ka geumeusumpah han geumeuseudeukah lé keunan. Ci teh lé. Nyoe keu buleuen ikeue nyoe ci teh. Tapeujak ilée bacut-bacut, singoh budaya nyoe akan jadi gampông percontohan. Ka lheueh goe dalam puasa kau dikeue nyoe. Puasa kau dikeue nyang mencapai persatuan jadi. Ini budaya. Bahkan kan budaya yang rencana oleh Malam Tinggi. Sekecamatan santun. Tapeugah perbandingan, ilôn pih na lôn santôn di awai nyoe jih, kon reutong-reutong. Watée menyambut buleuen puasa, lôn peusapat aneuk yatim nyang na, yatim piatu idéh gampông, lhée boh keucamatan. Jumlah aneuk yatim 1.000 leubeh. 1.200 droe aneuk yatim lhée boh keucamatan donya. Peudong bak lapangan, padub kamoe jok breueh, kamoe jok breueh nyang sidroe aneuk yatim na kheueh 7 kilo, meunyoe leubeh, kamoe jok breueh 10 kilo sapo. Man 10 kilo, peureulée breueh 10 ton. Na breueh 10 ton nyan leubeh. Watée ka tamita katreun lam gampông, ureuëng pasti geubi. Kadang hana geuteuho jok, tok saboh mok nyang na. Meunyoe sidroe teuh na ék, tapi meunyoe ramé-ramé, insya Allah na laén. Lagée nyoe lah nyang geukheun, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Saling tolong-menolong bak buet kebaikan. Nyan saran daripada lôn di ateueh pertemuan geutanyoe malam nyoe, hana lôn peugah peue laén, mari geutanyoe uroe nyoe mengingat kasih sayang nyang na bak Rasulullah. Nabi paling sayang kepada aneuk yatim. Nabi adalah panglima daripada, pelindung daripada fakir miskin. Nabi Muhammad adalah ayah daripada para yatim nyang na bak watée nyan. Dan Nabi Muhammad adalah raja bagi ureuëng gasien nyang na bak watée droe Rasulullah. Geuangkat orang-orang tertentu lé Rasulullah untuk peduli sosial antar sesama. Akhirnya, ramé ureuëng jameun geutamong dalam Islam. Na dua ureuëng geutamong lam Islam karena kasih sayang, gitu. Kon ngon prang teungku ramé ureuëng tamong lam Islam, karena geukalon persaudaraan kuat. Ureuëng Islam teungku kuat, hebat, meunyoe beutôi iman, beutôi Islam, na pengertian, na ilmu agama. Insya Allah, Islam benar-benar agama yang saling peduli antar sesama umat manusia yang na dalam dunia. Yang menyedihkan lom, takalon lé. Geutanyoe bak tapakat ureuëng laén tamong dalam Islam keuh gagah. Nyan teumeureumpok ngon awak Kristen, tarayu lé geutanyoe bri tamong dalam Islam. Meukarat-karat teutamong gob dalam Islam. Gob dalam Islam, dia juga dia. Nyan soe tamong juga. Igob ngon cara nyang beutôi. Ma nyang geutueng lé jih, yah nyang geutueng lé jih, keuluwarga ka ikoh hubungan. Ata nyang na bak ma bak yah, hana jadi geupiléh, karena geuanggab jih ka murtad, ka itamong dalam Islam. Nyang cukup sedih watée tangieng maka, nyoe keujadian nyoe bangai. Kadang-kadang foto rahmat Allah Taala geukirém mualaf u gampông nyoe. Na mualaf nyang mita seudeukah, maka lôn beupeusan bak ureuëng droe. Meunyoe cit neucok keu pikeran, cok keu peundapat neucok. Nyoe trok ramé geutanyoe, trok mualaf nyang mita sumbangan keunoe keu dayah. Bék pareksa mualaf. Memang jih na surat bak jaroe, surat mualaf. Neuci bayang untuk na phét udeb jih iboh keuluwarga nyang meusyedara deungon geutanyoe. 3 minggu trok dalam Islam, na hana mupat ucok uroe lé mualaf tuan. Akhirnya ngon-ngon jih syedara-syedara jih jipakat jih woe bak agama sot. Ureuëng Islam cukup jai ngon di Aceh, tapi sidroe mualaf jireumpok deuh. Ini menyedihkan dan ini adalah pengkhianatan. Tapeugah ini amat dinas sosial, trai puput. Kada ini amat dinas sosial di mualaf ni. Sama-sama hana baik. Sama-sama deuh. Uroe nyoe mualaf nyan muallafatul qulubuhum kon jeuet tanggong jaweueb bak pemerintah. Pemerintah geupeukalon tapeugah, nyan tanggong jaweueb tugaih droe. Peue gobnyan nyang peureulée geupeubeubaih, nyang peureulée geubri dukungan. Teutapi mualaf nyan adalah kiriman Allah. Ka meureumpok hidayah, bék reumpok, bék reumpok phon lé, karena godaan awaknyan rayeuk. Meunyoe memang trok keunoe u dayah, neuduek ramé-ramé, neubri teumpat tinggai. Ramé-ramé tanyoe tapeugah rumoh bacut keu jih. Meunyoe jih agam, na keuluwarga, keuluwarga jih nyan tapeuaman. Nyang tapeuaman lé geutanyoe jamé Allah, jamé dalam Islam. Bék na lé tadeungoe mualaf jiplueng bak soe alasan deuh. Nyoe dumnoe ramé geutanyoe ireumpok deuh mualaf. Nyoe dumnoe ramé tanyoe ibeudah mualaf. Icok surat mualaf nyang jibi lé kantô. Ijak rata rumoh ureuëng, "Assalamualaikum." Tajaweueb, "Waalaikumsalam." Ban takalon ureuëng mita seudeukah, bahasa Aceh hana geuh, Pak. Ipeugah bahasa Indonesia, "Saya ini mualaf, tolong berikan sedekah untuk saya." Tabeudôh tanyoe tajok péng 5.000. Inan tanggong jaweueb. Pat tapeuduek pikeran, jijaweueb ya. Pat tapeuduek até. Nyan jih nyan pih hana saho roh. Sidroe wai nyoe dalam dunia nyoe. Nyoe keuh geutanyoe syedara jih nyang ka lheueh geupeusyedara lé Allah. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesama mukmin nyang sama-sama syahadat, saudara, wajéb tameujaga-jaga cara. Nyoe bék na lé keujadian-keujadian ukeue. Cacat tanyoe ureuëng Islam. Ifitnah tanyoe lé gob gara-gara akhlak ka hana göt. Barô jih hana keujadian lagée nyoe. Ateueh nama na mualaf, na ureuëng jitamong dalam Islam. Nyan meuawai-awai trok, rata keuchik geumeurupah-rupah, jak cok mualaf nyan geupuwoe gampông untuk keuneuk jaga geubina ramé-ramé. Nyoe kon meunan, uroe nyoe ka seubaliknya. Nyan keudum nan ukuran peungeurtian tanyoe teuntang Islam, sayang tanyoe keu Islam uroe nyoe. Seumoga nyang tapeugah nyoe lôn pribadi maklum. Meunyoe sama-sama tameupeuingat-peuingat, insya Allah Taala akan seulamat. Maka sigoe teuk lôn ulang, meunyoe ureuëng droeneuh, lôn keuneuk meusyara ngon ureuëng droeneuh. Meunyoe ureuëng droeneuh teuh meusyara ngon lôn, nyang lôn peugah bunoe. Nyang peurtama keupada ketua pemuda, Arahan na bak gurée, na gurée Manu, na gurée Hari, na ramé gurée-gurée geutanyoe nyang hana mungken taseubut satu persatu. Dan na keuchik malam nyoe, ci duek rapat ateueh nama keumukiman aneuk muda Peue Dayah, aneuk yatim nyang na lam gampông tanyoe, tiep buleuen beuna santunan. Keupeue? Ngat deuh tanggong jaweueb geutanyoe di ateueh peurintah Allah, di ateueh nyang neupeugah lé nyang amanah lé Rasulullah. Seumoga nyang lôn peugah nyoe dapat dimeungerti, nyang lôn peugah nyoe dapat dimaklumi, na peungeurtian saban-saban geutanyoe, dan buet geutanyoe malam nyoe, iktikaf malam nyoe, beujeuet keu amai geutanyoe, dan peusan lôn nyang laén, mak meutuwah, ayah meutuwah, neupeuramé majlis taklim, beuneutem jak beuet, kareuna meuhana jak beuet, hana jeuet keu buet geutanyoe. Aneuk tanyoe na tajak jok beuet, ma hana geutem jak beuet, yah hana geutem jak beuet, aneuk nyoe teungku hana jeuet keu buet, kareuna aneuk nyoe teungoh akan dipeugét perbandingan tapi keudroe-droe. Makanya, meunyoe peureulée aneuk tanyoe bri turi agama, tanyoe mak ngon yah juga beutatem jak beuet. Dan lé geutanyoe beutatem jaga gurée aneuk nyang peubeuet aneuk tanyoe. Pakon? Kareuna laulal murabbi ma araftu rabbi. Andai kata hana gurée agama, hana po seumeubeuet, hana gurée bak balée peungajian, hana gurée nyang geutem peuturi ileumé tauhid keu aneuk tanyoe, euntak ngon kiamat, euntak ngon maté, aneuk geutanyoe hana ituri Tuhan. Ék na yum gurée agama, gurée geutanyoe, gurée agama, gurée aneuk teuh. Nyan gurée nyan adalah ureuëng peuturi ibadah bak tanyoe, ureuëng peuturi makrifat bak tanyoe. Hargai mereka, karena mereka adalah titipan Allah yang paling berharga dalam udép geutanyoe. Óh lheueh nyan keupada para peumuda, bék lalée that aduen tuah deungon game. Ilôn sayang rugoe ureuëng droe, rugoe Teungku nanggroe Aceh nyoe. Hana yum tanyoe bak gob, bahkan hina geutanyoe uroe nyoe. Aceh nyoe nanggroe nyang kaya, teutapi masyarakat jih papa mandum, mandum ramé deuk-deuk droe. Dubnoe meugah nanggroe teuh, tapi na aneuk yatim mantong jiéh lam rumoh tiri. Bunoe seupôt na lôn teurimong beurita, i Pidie cit, sehingga ka tacok keusimpulan bunoe bagah-bagah, watée lôn piôh bunoe daerah Pidie Raya, peue meuripée-ripée péng bubé na muda, kareuna iduek lam rumoh tiri, cit kon rumoh, plastik meunan geubalot-balot lé ureuëng ubé mampu geuh. Ateueh tanoh, meunyoe ujeuen lagée ujeuen malam baroe, maka aneuk miet nyan na limong lam rumoh, mak jih ureuëng paleng gasien, ayah ka meuninggai, imuwa-wa ngat gadôh sijuek. Paki huköm teujadi lagée nyan bak aneuk geutanyoe, alangkah sangat ironis dan menyakitkan. Bék sampai keujadian nyan teujadi, tapi meunyoe Allah Taala geuneubri jeuet, maka peuduli geutanyoe, taharab bak Allah akan na ureuëng laén nyang peuduli keupada geutanyoe. Wahai para peumuda, rajin-rajinlah bak gata jak beuet, beuna taibadat atau tuah. Meunyoe tasayang keu ma keu yah, maka geutanyoe bék jeuet keu aneuk nyang peulikot agama Allah. Hanya óh nyoe nyang jeuet lôn peugah, sigoe teuk lôn ulang. Bék hana-hana tanyong pura-pura. Kepada para pemuda, tolong buat pergerakan, lindungi para yatim, piatu nyang na dalam gampông, supaya mereka selamat. Meunyoe hana tem iman lé droeneuh, singoh itreun musoh Islam dalam gampông, ijak sapat aneuk yatim, ijak nibak sikula jih, ibi péng lé jih, adoe geutanyoe, aneuk geutanyoe ipeutamong dalam agama jih. Nyoe kon fitnah nyang ka tangieng, ka beutôi-beutôi nyata. Bék singoh meudaleh gob. Geutanyoe nyang na cara tapeugah salah kafé, tapi lé geutanyoe ka geutampangi keu keudroe-droe. Meunyoe memang kafé nyan salah, jih diatakan salah, tanyoe uroe nyoe bék tapeusalah ngon Allah Taala, bék tapeusalah droe-droe. Maka saling tameujaga, tameupeunyan-peunyan, insya Allah tanyoe akan seulamat. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu